o te walo watu mai na walo o yo ina se tatu no tua se boi muito sal tatu tina awal ni fia fino ona sabina para na fa ile sua formalo tatu e Yesu Kristo. Ole farao ole kalisia. Ma tu te fa feloia lo ia tuai vaena ole mamarfo ile ni tako ina. Wala tio suga I fa feloia taurangi lava ino falu pe vao ile tonu mai. Ya ele no fai o lalo le na parte ya ele o wa tu la o to singo le la ai malanga bun le tu ya ro ele malanga e fata lo falo ya tu foi il fio lo suma le tata joina to nane foi le sengo o tu ino le caresia lo mali senga I tia kono yo na vai na lua ai fa che foi taweo le calesia io tuku mon tomali le fa fole polunga mo le no fato for tuo mtos base le lo le calesia se ora veniamo mo fana se ave no ma tu te fa felo e tu ai le io mo tele le minta poina o wa pa ia ina fia o wo ma me mai ai le ngata foi lea o ia I pasanga u foi ai le fale lua mo le bana I tu la fale o malu tatu mo e o fai o na poto e mo le mawina toi Sauniga fale ai na o si o matu tina o lo tatu tina ia Monika Faaopega Tunufa'i
ia i te tulunga ma le whamumui. Pa penao nao i tia e le tua le nei manu, ma i lava i le anatanga, se o lava i le tonu. O te wala watu ma le ngang wharau, i o tātou tapo i atu i le tua i le inga e lua se lau tō sifuna. A whenua i fia tātou maungo i lalo nei. Lua se lau tō sifuna li inga o le tua tātou te tapo a le. Oi se mantu nei. O le au teite ia, ma te ina li tantu sauna e le tantu. Mo i mai o tau fonga, una no mai o tau au. O le au whaia li tantu li tantu. O le atua mo mana e le atua lo soifua le lama. O e lama o le atua o le li lama o e holi. O e o le atua manu malo. O le tua e la e whaia le whawhanga o meo marama. La e whaia i mātou no lau whātu sa whaia. O lau lama whātu sa la e whaia i mātou. O le mafuanga le tua mātou te whapea tua i la pia whine. Sanga whamuina lo sua whaia. Sanga whamuina o e lo mātou tua. A wā o e lama o le tua o le ri lama o e ori. E oi lama le tua. Ua mātou fisanga i ma mātou lau lua sila whai. I le nei awhiawhi le tua, o no le walau pa ia lau fio se tasio mātou tina.
Aole malosi fo yo le onti le tua. Ai le tua mai le ta ele o mantuloto. Mantou te whapea tuai. E vi ia lava lau fio e whaapalu e whaapaula. Awa mantou te ioe mataritonu. Wa umane e whaatula ina le te i soi pua mo mantou o lai. O mo foi le faitawina o mantou waso i lunga fungai lele. O ie mantou i whaatustusa malau fio. O le tua le whaia i mantou. O le tua e te pule tu tasi ai mantou. Pe a whaile tua mantou sanga i la fia fidei. O na lolo i mantou malini, ma le whaavau mau o na lawara kwenye. Mantou i te tu mangantu i anto o ele tua. Au mantou i aisa ulinga mantou le a fia fidei. Mantou te balawina lau fio le tua, i a loto loto i mene. Avea o ele tua o solo tomo tua i o mantou lo i fonga malini. Ai au mantou loto whanono. Awa umana e whamtalina i ai mantou e ala lau a fio pai. Ele se mutaanga le oti. Ai au le oti mani malo loro te ngata kewisia. E iei loro whamoe moe i talato le tuma mau. O le aso e matala i au nami i a fio mani. O na mantou whiro i fia lea ma mantou ai. O mai e mai e. Pelele tua ma mantou. O e o sauni e ta oto i tuma mau malo ai. Lelie. O le mantou ki talo le a fia file. Au mantou i ai tono lo malu le tua. Ia malu i mantou umai ao lofo lau fi. Wha mawhanwhanaina se loto whaabawang. Wha matalaina se loto bonsa. Ma wha malamamaina i ai mantou. Lau fio o le pule ao i me mulama. O lo kalame o le a fia file i le tua. Mantou ki talo le tua ia malu tia i mantou. Ia au mai le langi mo i mantou. Lo mai le lofa tuno lau fio. E le salami ai mantou, ma moftia ai mantou. O lo kalame a mantou se o mantou tina. Mantou de te talo ma mantou mo mia lau fio. Ia e auritia i mantou uma. Se yo lo na toi teimi lunga fungai lele. Mantou te mo mia o ele tua i le uma mantou te whaia. Whamanvia mai lau fio le nei sauri. Whamanvia e lo kalame uma lama le tua. Ia le lei mai lau fio i o mantou uma lama le tua. E leo toi whaafonga mai so mantou tina i o mantou le. Ai se lui tau mo mantou se fua mala i teimi. La mantou ta penapinanga. Ma la mantou Sauniga. Wa mantou te le iloa. O le ale teimi o mantou. Whamanuia mai lau fio le a fia fine. Whaaftai te le tua lau whaafuaina o mantou tau. Whaaftai le tua lau luli walo mai o mantou. E alantu la mantou ki tau le whaia mo le whatu tua. Ia te o Yesu o lo mantou. Li malo mantou ni whao. Amen. Tua lewa vai ao si le biinga mai whaakai ale tawa whaatoa vai a foi o na toni tua o wata kuia no tato te maa o rangi na tu foi o la tane whaasolo tato poklame le fiafi o no tato teimia o natu o lea ua o tō tauri maina le poklame le nei ka foi o tō sila iai o la tatu whaasola ma tatu pokalame. O le vaenga rona wha. Vaenga monma. Lo o tō tangai ai o lo whaasola mai le monmau o le aingo samea. So mai mane monmau o le aingo la amarwhalasa. Monmau o le kalesia. Ona tu watu leo la no e mau a wo mai masan ona apenas famtalan se tu lo lava o to pa ia mama ya fai ele tau mai se tasi o fifilia i mau a to fai en fai lava ona tatu faso se ia tau mai ona tua tu la no malanga whaalalo ia whenata ona whaelo atu kuranga nei e o tō sinafia e tuku lawa e Sauniga Faaopega a whai mato te whai atu 2 minute pe 3 minute whenata i ana mato whai atu o lawa a tu atu no whinangaro
e te sina fia lava ua umi lau mole mau ia ona whaamuta lea malanga whalaru lei si wae whaamole a whai e te fia pese ila mole mau e whai na manu tula pese se tātou pese whaatasi taia i lau pese ai moi whaasolonga tātou teini ina ia whetau i le tūteini o tātou pokalami malanga whalaru e a whai ua tauri mai le o whiwhiria ia la inga o Savea, whamole o lotoa wa nore nei mana ngā whānuaru. Nanga tuwe le whāwalo. Sua i taitai o Sauniga. Sua i whawhengainga. Nā te nene fwoi le kua wā. E wā fwoi whamoe moe. E mo i tātou tina i a Monika Faaopega. Rā ma le whalasa Tunufa'i. Nei tu la fiasi whaapei tele molo. Mā te wā mua i whakalofa ma whawhero i atu i pia maurunga o le manu nei e maurunga i le Sauniga i le Samoa poto i aingo tupu aingo nofo aingo papa aingo whawha i atu mua ma le usonga pulerono i sa la fai. Nene foi le a fio le ainga le kai, le bao funti. Ia whakalofo foi le manutawe, le whamopo e pue mai le, ia maurunga ia lala whamanei, ia maurunga i le fio ainga sa ngau whanei. Ia te nene foi ia fio le papa, le mātou i tele o a fio le a tamo sa vema o tālonga ia te nene fwoi le fio i matue a manu e fua fio soli a laa ma mapsua fio ano to finali pua lau ma tangi al manu ia te nene fwoi ma pua le tuia ana fio i whaonga fio ma yanti poa ia, la whale lua, whatema maulolo, mana la whale ni te tai. Tutuka ngā toi tele. Te wangana i tū la whale, su leo mo vai timu nau te ele aira ratou. Lau susunga tui sa mau, lau susunga li tu mua. Ia, mese fōi le, au whai ngā luene tofi ele tua. La tō wāo iei po ia, ave iei ma malu, ma mau papa iei, ave iei ele tunu. A whero i atu mana ngā whawala. Mana whawala tūlai e whai ma whangtau mori mori a la aingo Savea. Le uloia li tui vai ese le lua. O le ainga tina lea o Monika Faaopega ngā mani whanasa Tunufa'i. Le sa tausia li le sunga le māmatua. Ia whata Tunufa'i. E lawa mai e sa o nei ainga, whio mea Savea, ia misfoi e whanga a leo e li ma, leo e li. Ia whaftengi nofo lea tua lea tau te whatasi ma le whio mea leo e li, lau mua tu mua whata Tunufa'i. O stasi o lupe whanele, tā langa soi fua fua i o nei ainga. O le Monika, ia ele tele ni tala e whai i se au na whamaoni na tutua se aina. Se au na
moni lana tautala ngana fautua I ainga tupunga mai I ainga ya o to lima tengi ya mana tuangani to tasi o matai o ainga sanga ufilai ya o tawhai afe o whawa o ya mantene la titi o taumuia ya msio latu tuangani o tuiva yese ya Monika la Faaopega ia tupunga mai a whawa ya o tamatai e tolua tolu ia tamatai na whaalo ina nei ainga o ainga sanga ufilai ma te whae awhi lea roa na maali liu e lea roa ia peo tamatai o whawa ia ma tamatai titi o taumea ia ma tone ina tupunga mai a tuiwa esi ia lea wala ina lea lala mai pia o Sauniga ia o Monika la ia e o lane lava o waia lava ia tamatai e tolua o lua fulu o Monika ia masio lato mani moili ia taili o laititi ia e lea mwhana manu sa te lea Monika I uta I le ia lao ane whalasa ia peite yangi te teini e waia lava o tolua masio na uso lua fulu alua ia wa au le tua ia lua fulu ia au tulai mai na Monika mafuta I nei Samoa malanga Monika I New Zealand Steiuni ma Australia tue mafuta I fo o se tina o se tomata I nei ai e whewheno whapea le whiunga ia tua mai ulu eli tua mai ulu eli Monika Faaopega moni lana tautala a fautua Monika e whiinau lewa Monika na lava le whiinau loko manatu Monika e tāle whengai mo le ainga o le mena ia pa pefo I male tama ma le nona uso o lofulu ia o le oni tama I tai e ai maurunga e isi o mātou ainga e masi lava ia le au ma sabe le nava e tau o le ulo e li, ma le ulo e li ia ma le nofo asofa e tūlai mai ia oni tamatai o la ainga e whamoimoina e amana ia e ngate tonu la ainga ia e manatu foi ia lava mai e maurunga o le tātou nu nātou te siu fia le ngāru lui o nei tamatai ma nei tina ia manatua ngani o maile ia manatua e lo nei whātaua la le teimi na wala o ia tu la maile ai manatua le nei so se vai na tupu te mafia vai me lapo sa le te do fulu e Monika e maile mona ile fa me tia ona on tina ese foi ainda teu se ainda on tina foi me le lei le la si ai ko io tanto maftanga nei ai io la mai o matou planga le sunga le fiume le bo li le bo fata sunga ya setali go pele mo ngimo ia mana yuso tambita ia mana yuso le mau au ia na yuso mafuta yai ia nesfona to fa fini o mo lava teni o para oye tu ia intimite foi ai se nei ainda e la to grupo família le nei dice la Monika ma tu figlio il dottor Matupainga ya Januari ya sus fulu le mo vai malosi e poi vogliono mo li motilie no mona ya fame tio si Matupainga to va ya to stati you to you tell your Matupainga ya o le tinaya Monika fiumo ya tu mo le lì fia la no fia o to foi mai ai no ele fanua na so fu mo ola mai ai ya le pa au le tu ya Monika ia o loo mori mai lo whaanga ia sabia sama ia ma le uruai ma no wha sofa e logo tuai maasi
nei ai ia o whaftai nei tua wawe mai e leo mawai nei awa noa e mōi mawai e tina mane mātou mafutanga pia rau tau whaia e le tele ki tala whai ni tamata e lei māma le lei māmi o le lei o whamahau ni tau sanga le lei o ai tu le whai mai Monika e whenga nei whai mai a whai atu le aina e lei whapea na whanua whasasi e le nantu tina lea Monika ia mo nei afia e le atu le ana whaftai mai tātou ai nei tanu mawhiri sa vea me le ruai me no whaaswafa me se foi a te maitai a aina i tātou polo ma ni tātou mawha o maurunga ai tātou ai i lau whai ngā malanga nai malanga o lava lau o tua tātou aina me se foi nuku manana e kālisia i whamani e tele le tua i lau whai ngā malanga no so no whama lok tau si nuku i ai tātou uma anga le nei foi le tua kalu whanau uso matua whawhini tātou aina o tua ia ona o ala au le tua ia te oi Monika ia mane ngana whanau te whanau ia tu lau whionga i te o Sauniga le no sa mana na stasi asi foi upu le pesi ia ne whakasa e mana tua ai le pito e whakasa o Monika ia na whamanga e te foi ia sa vea ma le uai ma no whaskofa ia aina sa vea le uai litu i vai ese le lua e le sio mātou tina ia po e tua fini o te maitai e laina ia po le whionga foi atu ua ma le uai tasi atu i upu o tou e fia sau i leo la ilunga fina wia i poma Monika vira malanga kai mo le mafutanga mo tina to sanga tele tātou ai e whenane te tele me tai mo le mātou au no mea le tua i o portfolio le mai aso tele lava tai ia a soa tule le fata ia ko le ai na la plasa e to ronne ia le ua i li a ko me o lua i o i le pule la ke le lua ia a wango mga o ke whawhilo i sau whalei
kele ai vai ngare ma ko le I no kulo mo yo ko fa ko ke fe vai ngare ko ku ya ngara I ma au palpalengo waso papel e ma kele malilifa I kue faria ele malvaleno o leo a fafilo ai e suma lingua kua tulanga o manu tau e o ni fiafi manu tako ina tafafia o kako masang ia o le fonga ia o le sunga ko ngā mutua o whawhiro I whai mantanga o muna ia o tato o marina ka kumasangi e le taira pisi whatama murono mitu sama o le whawhiro I whata o murono e o tato whawhiro I le nai waianga tato tu malanga e masangi pe ia no whai atu o kulo I moyo ia ona moula I o vai na sa o mafofoli ona le sa fa peola o I fa I to matu vai o le mori maule a hino Monika I lo va na kama o le afio mo fo ia la na força maua e tu punga mai ai na fana mai o Monika e tupunga mai se ai nga tamatanga o le tama I ngoia atua mo na tua whawhine e toto ia teine la ia e toto o le teine o vale ai e tōti roa tōti la vangane I mawani nana le tupunga mai ai I sumai se tasa e miso tua I se sumai ai ole teine ngoia vina le tupunga mai ai ia le ria ia a tōria le sufo mai tamai a whataulaisa ia o teine I ngoia Monika e pa malora tutua ngane langa tamo tua e tupunga mai maua le whanau Monika ia peo le tau atu le whawhingofi o maua lale o tua lea tō tene le whanau ia e esi vao e tupunga mai ai ia nisi fōi ia o tō whawhine ia masemi funga mai ai nisi uso o la mau ia o semile na ia pe o ia na sa whai mai ia lome ia mai rato ia le tupunga mai nisi o alana mai ia alo ratu tina lako si vau ia pe o le sa whai mai lava ma e foi lele so ina o semi ia ma hola fatasi mai o tilo le se fo ma to tele la ma to ye lo mele sa ola mo ya ma la to ma cha ye sa ta o to nei ya e mo ma o fa tse fa mo fiera la on ta ole to tele ma lo ya foi ona ye ya isi tu ngane ma la o le tana noa tu atu te taimu taia ona o leo te tala noa lago I te tonu li o le aina o la amarforasa a te tele ia uso o tua ngane o Monika ia e o ia e ni whamtalanga ia le uai ia foi I le aso atai au au te tala noa lago li o le ala amarforasa o lo iai le tua ngane o Monika ia o lo soifo mai le sunga ia siaso se tali siaso o lo ia foi lo no so soifo mai temile ne o palepa le ia o fa pena ia ona
ma ia ila o te mine o le au mai ia tu ngane male so le Monika tu paula le pa ngai ma tu ta uso o tu ngane Monika ia le tu ngane tu au Monika ia ta vita le na ia fa noa ia le bele loto ia malo mele le fai matio tale sa fai matio se tu fa mele ia ua fai no mai ia ma futa ia ia se tu sa vino tanto tina e fai lauta ole o langa Monika ma tu o mai le laiti ia e pe paule ole o uso matu tina le silfia ia sa ola mo fo temo fema ia na fo yola mo fo temo fema ia le nova e ma pole mo mo ia le ona ia ile baftanga le ia e pe e lo ia la o ia i tulanga ia me se fo yola fana ia matu tio ba tsi ai o le kumoni la o le mātou ola mai le laiti ia e mātou te taritonu lava ia o se tangata ni tuala mawhana le maftanga ma mātou tina le ino o mātou mātua ma matau na o mātou mātua patoala mātou malama le eloa ia i le wina moni ia o le mātou tina ia Monika e leo se tangata whingofi le kumoni lava e sila fia le vale le latu i tani sa pati uma ia e korosi lava le vale ia e Monika e savali lava Monika le lotu i sa pati uma ia o le taimi o savali atu Monika o afe o le taimi o savali atu o le afe ia a le fifia Monika le ia ona e lolola ia le ututu lole le savali lotu no matu masa le pe fai ma matu fale le no fo mai ma ku kasengi e fa pena wi ma o tina ya o kilo ya o istanga te sili ona te fa ni lomtu no mai le lomtu ya no tu ai mo ni malua lomtu o no tu tu ya o lomtu ya ona o te tarito ia o tenu ma ia e peo no foi o fai no mato mea e o te toe ma o le tu matai ai ma fu mo mai le winga lo mato tina o le ma ko ai anga so pura e no a to tasile o so pura nei le na te matua i fai ale ia o lo ia le na ia ai o le pumoni o le mea alofa lea le tua ia Monika o se tangata e tau sao mea o te tonu po e ilo pito e papena e ino si e fui au tangata e le tau nana ina tūlanga o maftanga e Monika tangata uma se i banga na sala fam sali si o matu fana e te ilo e le taitai ona e ba ia Yesu tūlima o le ba ia Monika e o ai na mori o te tertoro pau ia o tangata o le whana o lufu e le suguria ia le tautara ma le ba ai o matu tina o ie te na mona e te la mona ai mai moti noa e wimo moni o na matu tina e whaso sao ai tale mo sao mai a ma lo mai se nea na te la mona ia e tāua mai whapenafo ai loa me fifia e tauta sao mai a ina nei uminaua ngā leo langa na whawhai lele ma o mori ma wina lo matu tina o se tangata e fi nau male o se nea o te wa ai de sabar a whasoa mo matu tina e tu te tonu e whamamiro tai o se tangata e ola matiba
esa vali ya mo le atua o msama o te lo to ata mo e la te lo se to ina wa mata ona fingal nga ia le fana mo te ni sila ni so tu pa ni a le bene sa ma to mo mo o se tangata to tasi de lima fingal ai ma to te mo mo bina le mai o le pomonia o le nganga fa taile a te tilo le fana o le mea alofa ale tua sa ia Monika ia le o tatu tonu ma moi mawina o le vaenga na o whamina le whana ia o le inga e fōtere ma tu te tatu tonu fō ia e le a bea ia tu blanga o le tatu te le tau whai fō e whai se ola whabibi ai tatu te tatu tonu ma mori mau se mea ma na tāpena e le tu ia ua oe ia ma le mafutanga martina o te le maa e whamtanga ni mene o ina o lo aile moni o le lo fortinari ya tau ina o tupu whawhitau ni ya tau malok to rua na longo tala lo Monika fe au mai o mara o te latu ina o lotu e leo i eilo tinai nei o New Zealand ua matanga o tāmilo i tau whasene o te soa ase. Sau leo tina awa vea ima paima, sau. Ona mato orea. Tangi pen mai, ana i nofu ni lai o tā. Ai whasioti ni eo se sila ni mewa. Ona mato mai le marta ma, ia whata. Ua whaile whatu senga. Whimo ia makusua soa. Maritina ia le nufi. O inga ia e pe iau long fo iatu. O le mafutanga le na whaawo mai. O no na nga sa fo iatina. Whaatitiri lo watu. Ia matu. O le whana o lo fu. E iau long fo iatu o le olanga. Pa uleo le uso sa tele taimi sa no fo i maula whaatasi mai. O le moa sa no ni se uso. O le whaio whatawa. Ia uia no le mo mau le ai no la ma frasa ia ai le fai o tu ai le abano ia o le fana o fu ma tu te fa pea tu pa te tele tina na venga fo isa fai o tau ave nai o ma tu ai no ta to se o ma tu tina luas fa te sala le se sema ia le mani wal ma tu tina ia mi se fo ia o tina ia Monika o tau singa o se tangata e tau sa e le iloa e Monika o le vai whatau waa i le satu rai mai le fio mai ala malfulasa la an o le sa palifia ngai male ai ia o iai tili ia o mia le soa fai tomo le ai ia o iai leo le tau tulungu ia e pule a ui e tili tutua i le tu fasimo ia mate e le pule i moro Alina sua tu lalo molo se pa una mulma ya ai pa tu chile le ya lo ya na tape ya ufaye lo sa no e mol mawa ya mortina ya yo lo tu sa ya lo me fuma ele ya família chile tua fa foma fa fo ise vai no misi ya ja o le sa fa pe tu rai mai sisi ia o Eulogies sila ia wal pitola au la imola mafrasa ia vanga lena o tu blai mai ia le se vanga o ia tu blanga fo i fo kalame le difia ia inga e fo ia o no te o fai o fa foi vale na falar malo tai ai dei tu lai mai mua chai le Sauniga lo fa folina le mulma o te patu e no mai ore suma ya se tari tu lua ya auto vai po kalame time for the chill o le time o le karesia ale tua ya
o lo mo mo lo fai fua fai o lutu ma ma o lo tama o vai ia o tina o fema ia o le ara na o tura ia e mo o fa poi fara o tu van i lo to ia mo lo to mo malu lo sa mai nei tato mai se tato mo mawina le aso fia o le tina ia Monika after Yesu te tai mato e kalesia foi mai na tala ia ja algo faz muito mal o le tina ia Monika o te ola mai tono le kalesia nei o ia to ina no ia fata Tunufa'i ua lau ma le tina ia Monika le ato titi a to le ono skuro tau sama o lona wima o le umilea o le tautua le tina ia Monika ma fata Tunufa'i ma lana whana i to tonu o le ekalesia nei o Monika e se lo mita i to tonu o mato ekalesia na Monika o lana tāleli o le whai aoma sa whai aoma i alo tūlanga na o mita le ngai tau to i mato ekalesia fai mai tangata e se le poto tangata o ekalesia skitu sa o le la tangata tu ua fai aoma mati tua sa ia o le tina ia fa ia ma le tina ia Monika o Monika na ia o ina i mātou le aoma whasapati i te tonu rava o mātou ekalesia o ia sa ia i tofi o ti a kono te maitai o le whare tua foi o le sunga to ina ia fata Tunufa'i kuarau o na o fata Tunufa'i sa whahau ula na tofi to ina ia o le ana lea sa ta uai tina ia Monika o le whare tua o le susunga i le to ina o le tau wai nei o mātou marimari o le whale a forau sa i tua i nesi mātou wharesa sa whaalava i uta matai o le mātou wharesa fōme nei wharesa nei uma le lenga luenga o le susunga i a whata Tunufa'i pora o ia sa tūto i le aso wharenga o iai maritina i a Monika uma loa le vai aso na ta pena loa e o sa i manuia a wā alo ma whanau ia o na malanga leo tina ia Monika ma whata ai mātou rotu ai lava ma le sunga ia setani ia masiona to rua masiana whanau tu spaia le uma i pula o le mea rofa le sunga ia setani tani limu a setani tani ina le atu ua le mātou ekalesia ai whai maranga atu sa i manuia ia manai whanau masiona to rua ia ona umaia ina e to whagele la to mutafani pecha yane o lea ua to taliu mai o lea na tura ila mafoi le sunga ya setani ma sunga whawhenga i ala mua ia o le fōma i ala mua ia o le ato i whaawau le matafale a le tina ia Monika ai o si tina e tautua i lei o si tina e alofa o si tina ma tautu limita ona to paua le o tangata matua i kalesia masani tato whalo o le to tei o le o mato to ea Monika le tangata matua masi o mato ta ma o talutai a opo maani o la tau ia na matu tua i le mato i kalesia le ala o alu Monika ia o e usila ia le tama ia tautai ia martina ia anu ia mato i kalesia le alava mato ki tamawhai i le mea e ngata i mwhai e vi ia le atua ia leo tato mori mawina o le upua ia le tumu sini le aso e o tia i aso e whanau mai te iloa na whanau mai lo Monika na si o le tamao la mai forasa ma si o tina ai longa na ia inisi a le o mori mawina i le tafini o le matua i tumua o le Sauniga Amata o tina ia Monika o i tato te iloa ai o se tina e alofa o se tina e tele ana tāleni e le ngata to tomu a inga o na ia na wōmpaanga ia ai maisi le ekalesia a le atua ia lea Monika whaftai tele wina le wharongo mai
ya le fa no ke sia fa na fa no sunga le sunga te ma fa ki au sunga te tai ma le ka le sia no mo le ko le ra ma fa te tele mai lava le tai bina dua tali ai le tua ma dua fa pa anga ai ma le tua le ka le sia ne le lava o mala au le tua ya te oe o lo e tau tua ma le fa ma o ya sa ue na ya lo te mo tu ma fa tali ya se fio ma ye o ta to li fa o lo Yesu Kristo ta to mo le lang ma le ola e fa va ya o se mo ma ku le e mo ni ma wai le nga o fa tai ma to le kalesia ona o tau tua a si o ma to tina ya Monika ya fa ma le tele le tua ile ne ya fa tai Malo, partai guru. Ya, ele vai olhar a tua família, a tua família. A faila do mal ya Monika, o mal foi a Tarita. Essa é Monika, essa é Tarita. Partai dele, na mal, o Tarita. Se vai ver o ya Tarita, Monika foi e aí se isso aí no Corão. Mai ai ale sumale te toina yo na tu atu le la no ile ai no kola mo fanalo toina mo le no o le sa o to fia ya tu lo foi le suna maulolo e pe suyo le kalesia e mo ya tu le se mo le mau mo ta tu tina awa vela le no te foi maulolo se tantavita ma me o tu no se tantavita fa tu mai mau luma e to fa ya tu simela ai na oferta se ta e ibo na mo mai mo e mo le ile ale ta o lo mo tu ai mo oi ya ole baenga o tu vai tu ele to fa ruina fa ta ile mal mo mau le kalesi o valvalai mal tama fa fi au tu no le kalesi ma tu avele le lao au e mapapa au o to ngafa te tu o to ngafa mawaluma o to paulo mangafa sema masau wai tu aso fa pele aya lo mafana o vasino ya fanta Tunufa'i Monika avele le fatupa o te mtua fa tayai la tu e nga le te le mai roa pe te maua se a noa whapene ia soanta ea. O te le mai roa fui pe tātou tue wheloa i le sapati i le nei tue malanga nisi o te walo mwhanau whasino e whanta ma Monika. Le rua i e maise no whaswafa se tali whanta ma whanta sunga i tō ina mau tō whalitua o e sa tupunga mai a whanta ma Monika. Veere nei lao te whapea tuai ua whaftai i te uturotu. O lea santo whaafonga o mori maule o sea mongolo to ina o le kalesi. I lala te tua mai teni au soifua le tama sa manto iai. I nei vaenga ma nei teni sa manto walmalai leo to i fo i mai Monika ma to i whaawau. Le la te tua i le kalesi e lawe le spito to i fio mai. O se lao le nei o te whapea tuai. Le wai ma le mamamu o le aingali. O ne tau Paulo tele mo tau Paulo mawaluma. O ne tau ngafa tau tupu. Ai alo mwhanau whasino ya Monika. Le afia fidei o te whapea tuai. I lunga o le whanta le nei le tu. Ua malie le whanau. Ua malie le kalesia i le tutua. Le alama le tau tua sa iai sa tau tua i tino le ngā venga. So e ta tau tua fo i ngā venga ma tu te whale tua. Ua malie mankai wa ai. O malie foi telinga e whalo e la tautua i le ngā venga. Pa te tere lava i le tautua mātua. Pa te atu le tautua i whauina o le tautua anai mātua au iei nei teimi sāna me. Ina nei a vele malo lo le tina e ama tātou te ka ape toi mana iatu te ngata i melo wamo wai. Ai mai le ka ele o mātu loto ma te mawhai fi au ma le tautua ma le aina e kalesia. Pa te tere le tautua mātua. Whaatai no tau tua i e tua mana ngā venga. O la mātu talo. Ma mātu mololo pito waka i no whaali o le tua. I a te tala le tua lana langi. Ai tue whātu tumu me o whamama ina.
ona le tautua o tō mātou. Le mai le tua, e le Sauniga Faaopega, a le wharitua, o le tina, o tua mo le roa i lai, ali, o le alama, e whambi e tere mai le tua, i to e teini o lana lotu Faaopega, ma le whaalaro, whaafitani. Tangata watu bele teno ya fai mago me tatou awala te tau afa tali pesi tasona ai bola le wala tala le tangata fiesio aso yo le titi au malanga no yusi ya o isiteni pisi le silo matua a pisi la e narona a ulilo na ofwao o sila tengo me toka ta au tu matua elete te pone ma portfolio ala fu bola e ta o ya ta e sta ta fu le nau te le no le la e o fu dinga vai ya ma tu le o ya la se ta so ai bola ai tu la no i o pa aka mai masak a fa o pela tala ya o la ma fitu le mai o no nei o si vinga le no tuole o le fia ino ia e no vinga lauta a fai nei a matou mea se tu lou la wale malu le atu a fai e ta ua se mea fui le sava ai e a wala e umba ina manu no fia tau sami le tu fia ai a tangata ma se no fia bena ia se tau o te teni ai lewa sumaya le fatua ya mele ia o le pele le a Monika a none mo mele ia a le woma mai mo pele Pena suba se talita ato aftai mo la mino sa le tala le tabita originale e se la ta Facebook originale non ti da quello la ama fai la buon mau e no fa originale Amata una vaya o se fa ma la matpere tu la o la fine le o tabita come matore o la usa fa se buon mau fanno tabita e sono trofini e noi abbiamo o fai Walang fulang ba ay pila o luto la ila o le na mato mai mal mato ai la eso es masuyo fa no le ta ita merita ala faila mal mau ile no fa o martinale ya mato la vai misiona sa fai malanga ta ita mal mato tinai go ya fitu wala uli le fa misi manu tubar ila sanga meta mita bestu o I fo ila na wenga le tu ba sa ave tato ma na mi so le o ta lita ma fa fale no ya pasta house e ave tala le ki pati le fa la wele le la I tamata le tu le to lumba o la sa fa na wa I tu pati e mi so uso ma li o to bona ma o la fa na wa ila tai na le tato ma lu ale la swiki I ki pati Mato foi mai dia I tu valu o matau tau ngano mato mato no fule I miso le tau ngano vale le hikona sea tatu le falesia le fai tala le tinaldi alato no fa onga I amato la vai ma onga I la vai le mera ne sa fai onga sa at the time na fai onga I ta ila ba avelo ma deputy principal in la loya as a principal
le no po le pule au sai ba tsere po mila e po hei a sa u fa mai la Monika ia ma o Monika la e se ro fa ka ia sa fai mo ko ma ko tinga o ia fo ia ta sia ma ta pa o ma tu ma io e se la ta ka nga Monika a ma fo i mai I salmo e le lo ma to ngana salmo nga tu van le ma ta la I se ta la lo ma tua me nga le ma fa ko fa e lo ma ko e lo ko kredit e le ma ma ko nga ma salmo a mo a wale mo fa ma ko ma nga tu van ano ya wa te ilo mo le ko ano ya Monika mo wanga fa kala e le fia la ai lo ko si ma lo si kele lo ko pela ale la va quella I fa ona io lo ma si poi a me le ko no lo ma fi sa ora lo umana ma nga ona mo te te neris ese le la kama mai e lo se kala ke ni kai ko ke makana ai kama mai o kama kai ko mo ma ko lo la le la be lo ko ma ya sama udah akan mai ka kai asal ka fa yo lo pa fa lo la ko fa ya yo fa ya yo ai fa lo ya mo ke le fa ya mo lo ni ni yo lo mo mau la ngai mo lo pa ko ni a lo ko fa lo ko fa I ko mo lo ko ne e ka ni mo ko lo ko ai mo o aku le Peko ke si o sile ni le sure ya la langi ngai taminga mo ni ko ye ko lo. Alo mo ko le. Sa lo ko te ni ko fa kasi ma lua. O fa le bisa so fa ko ma ko ala a o le ko anu se lo ko ai fa mo o ma lo ko ai lo ma ko lo ko ai se ya lo lo ai wa ai al si ko lo lo ai wo la ko ai le ka la ko ko sa me pa ba si lo ko o le ma lo ya lo fa ke lo mo lo ai ma ko ai no ai ese selo pepera ora ko lo ko o ale lo ko fa ya no ka se lo te ko no lo viola na fa la ko aku le ke allo mo ko fa ko sa fa an mo ya lo mai no mo ka te ko fa mai lo ku sa apa ni ka o ma lo se lo mo ko e fa al mo o sa kam mai ko fa mai lo ku sa ka fa ya si ko ki an mo ya lo yo ko lo ko ya ai cái rồi thì cũng cái anh mạnh lắm xin lỗi một nữa vậy nên đây nó phải bây giờ rồi saya lang cái nó phải là mako ministry waktu banyak makin asyik yang Monika so anyway waktu si lolo vale halu o yang Monika si o que halu lai no fue halu por mano de pose como se poco o le aku le tenio ministry ai lau o le ni mai poco yo fea ku ele kala mai Monika Faaopega kwa fa wo lo ko ya mo yo ku fa kasi ku fa alwa ki lo ala mo fo balelo mo ko ai ka la ko va te ya la vi lo ya lo vi ya ko ne ka o vi la ko ka ni ma fa le fa ko lo fa ya ku ya lo ya sa wo le ka la lo mo ko fe ko ya sa wo lo ko ba lo kan bili balu buat melu ko sekali lah soal lokal waktu contoh lengan ko bayar apa ko afar fare kalah ko tidak bili balu ko ai no le ko la ya sang ko lu ai safa ya lo la ko lu ko lo bai ko safa ya ko la ber ko la lo ko ya ko ele fare ko sia la ele dia dai ko amo kuli fa ko wa lo ko le fa pe ya sa mo se kan ko pe ma kuli fa le dia ele ya pasi so ma ko le dia en a te la kuli le dia ko ya ko lo no ke ro se me se ko lo así como le di me lo fa ka ke ko lo ka ko ai ko mo la lo ko ti ko mo ba ni pa ta ti ya me o fa na awang e ka ho ba lo no e ma lo ko safa ya lo safa ko sa melang pulang
Pilih for you. Yeah, uma mayela, and that was the last time national martingan. Uma maya, what about Faaopega Tunufa'i? Mo maya mo so kay ko yung Monika. Kasi lang Amata. Orang maka kian dia ngasih lompo. Aitan lompo ya. Bila kuliah yang mana ni? Lampau boleh di sini Faaopega. Awak fai pa me ai kasi ko la uli gabi bale ka wa wifi ya ko pulo ko ni. Ya. Aku lepas pikir dia itu ngam. Ini pula so farong ka. Oke, ngan ke no kaya. Yo. Lo fa yo mo kasi ko no. Ya aku ni ini aku tempo la mai meni yo se me que ayo me igual. Que wa le par me fa lo me ngal ka belo ko. Ai kasi kai tsa. Kasi kai mo me mo kasi kai lo fa ya ma ko fa lo ka ko se tu. Dia kau sino ma ko fa te ma e fa kamala. Ba yu ma ko pinga e bala aku kasi kai ki o te pa ko. Le la ma fa se kai ka e ma ria la fa na. Pero fakir na mo Monika. Lo fue aquí hoy a Pablo ese por Pablo. Ay, Ole teni mulmule lea no sauaina matanga mele telefoni mele nofa kila kulo ora kwa ka ye ele no fa ngalo so mele ya afa mai lo moku ya ya mele ya arofa ya fa penalo mtola au na no ne yo to atupea na to silsila tatu populana ka fa yo lewa ya iya tatu lo mai no go mai masan na no ne ale tu watu na lo fa na wa itima fa na ma tu on to yang tura yatu marufanga tele ye yo se leo pa ia o fengarena ele malo tatu afia ai o tura yatu fa awawe ai se mal mal tsanga matinane o au o Monika ye romi ai mo agora utama ligor ko filho o mau mana ai mai no to pa maoni fa sa o te le to tsaya ale mama tsama do mo sirafia o wa tele no foi o tuale na tai o o le afenga wuli samane afenga tinane afenga a usar mas ela faz o seu observar o falho tina e você fala uma sorina ele sai não só ele sabe fazer o fia Monika o ai pia para fazer o usar mais ela sai no final sai a no tua a lo faz uma mangane e por sai a lo o a que já o não sei ele não tua né para fazer o latu foi lá por fai tala e tá tala ele tala
lele mai lo yam tafa pai mai le ese ya o te yen tafa e ese ka ye poa an ma tanga mai metina kele lo le ma kuwa pe e yo aita kele no pe lo aita o wa fa si si mo ko lo fa na na si la pieta be ahora na kwa ya e stop fa wole carecia da ngefe ahora wole sapas fa ngole mato era po fa ile kuka awale mato salu do sapas ko usawa le sapas lo sama la purana ia sapas moi na wole na sa ta pena yo ta yo tua yo ta pena mai ma pusa ma fai ma le ma alo ko ade mau alo ke fian ma ko bisa ya kana ka mai le pa ka o wa le lo la ko le ki ko mai pumi na fa yo ma ko bisi au ni no ale wa ma ka wa ko fian le na ya yo sa bi am na le ka disi ale ka ona le ka disi ko ya sa fa mai na fa ya le lo ku le ya ni ka ai mo sa pa ko fian le lo fian na ka disi la mo ku ya sa ya o que ari mai ko sa mara kuma awe sa paki ya malo wona sa ya ma o ngala ngona fa meta ara ma o que ari la o ya lo ai inga wa a fai ole o la Monika ya so ya fai a malo de ma fai na ngalo e ko koni no mo hina ya ni sa ba ni to ngale ma o mea ine la tuma ele pena mis fasi malo ole supa falama la tole vai o vai so muli ilisi uso matua salama kuta bol fa atase pena o pea vai no sole a ona tole foi mais salma lo mata ni ya la mo foi mata misaba mako ma fuka mako kanga ade ma o kanga make go mara o mo fa ade no mo kanga mas fa kuma ita wala mtu ni sa fana man na kailo ko mo foi kana marambo ikapiga mabaay na ngala mo ka sama mo foi kana man lima ay tamale ko mafuka yo final ay ele kai na fa adwa na foi mani sila sa raso ya e makiola ngana le no ko ese lo si ay sau ka o ka ke oi fale ali e sue ai no ka male fale ali ma ko o na ko oi pas ko kai e ka fa fe lo ai ma ko oi ka pas ko kai ile ai na ku mai ka ko sa fa ya ma no ke le go ma ma la mai ai na ka ma ile lo wa ne oi o no ali de ma ka la ama ai no ka ma wa ile lo ma ko o mo ni ka na o ko ya ni si e lo ha fe lo ko no o ko o la ku o ana fa na fo as le signala na fa mai do sa no fo sa o fe tausia sa o faida o le mera que claro loco la base loco taus hata o le mita mitanga loco o kas ta o kan se ai ta mano wafo e vai na cara na lua na rua sa le po usto no bea sa le po assim como ele falou um carinha o velho é marado sa va pegar na mano vai mais não é que o fiado sabo ta dia capena o capena cacupa não é para cavalo o afia é para cadeira boa sa lo caculo sabo uma na ko dai ika ko fiado sabo que fiado ya no le sabo tanto ka no kama ya ya balele ya ko kama ka uma que ka ko ngende uma yo ga matinga ai de pai pa pe kai sa kala mo de wali ya ila bingo lo ko ba ko ma lo ko ai que fa kai la o foi mais sabo na ko ida ko yo ma no ko ni sabo ta fa pinga no ko ma ko pai fa ke mai ko na ka wa fe ke sa ma aya
Kapanya kama kama ayo we se fa na we fa no ko ka me aya ho e ese kan yo me fa o ke fa ya ke fa ya ina ma di pra ka na ese kan no o sa na ina na fu ka ka si o la pero na fa ni ma ko ana ngai ma ko mo lo ngai bo ko ko fa ni mo o ka se wa mo wika o le mo ai ma ko ya mo ka masta ya mo wika mo ka o ma ya le ibu ka umani o ke poder mana mo o ke so ko lo mo porge lo fi nga lo bi e ka o ke ika ko le ka lo pole ika ya lo de ya no fa ya o le lo makua o se ka ngaka tinga ke ngai mo ma o se kinga lo kwalo o se kinga e fa mala malama ya ke o vino lo va ai na makaka uma e tau e vai mo so ka Kele mama kuma ngamia ngame ko kia wa ia paso pa ya maku olunga rofa mai se makama to ye lo me makama ya e manga on ka ya ni ke ko kaus me aya ke ba o anda ka ba pinga ngai pa si lo ko nga ai ele mana mo ka ke ya ba isio maku kinga ya quiere fue un poema quieren ser no se mete aywa wa akusira ma poema ai muso se matumika ese el peginga ya no que quiero como si la va con el malo mío la que yo no más caro yo más sabe como nena pero como el más mire la Biblia como el desazo ora que ya vai bem sabe como un cali voy ya sabe kali sikeng obeli ya mo la mo fa mai ya bisa ngala ho le ngala ho pe le mo o ma pa pe nga ka la ai fa ko fa kan ni ko sa ta ado le me ki ka fa ya ai Monika ya quiere ma mo ya ko kalana ye ni ya we kalana ya ai mo ki alo fa mai ni sila sekali o yu fa la wa ro fa la lai Satu mafu kai ba ya kasiale o sama desa mo fa ko ya si o pere ma a fa le ele ma ko pese nga o si ma ko a fa ya le fa na so ko ise ka fa no ma ko pese ya sama ma ma ai na mo le ko ko na le ko mo na ka le ko mai ko pese Kopi. Jika aku cuma kopi saja. Aku kena bayar. Wah, se, agile awal tahu sih yang mahal rumah. Saya kakak yang boleh menghubis bisa boleh lagi ingat saat setengah tahun boleh Pak Madia banyak kini dia kau pa rin makusing yan.
Monika ya Monika Faaopega Tunufa'i ai totu pela ngone tutasi wo mai masani ba ya fai tula presi ba ya taina kama kalom Moe lefu ai ko ka o leo ka ko pisina pa i le makala usanga ma lefu ai ma kuai sea leo ko sina sina tuna mo le ku pa kai sunga ka mo wa mo pa ese mo mau ko ili kina ya Monika Mata maya atau fai lang ni ko lang. Ulmato matanga Marikina ya Monika. Ola yonga ule. Ya yonga mata kaya om malo roman malo. Itaw sama umay. Marikina ya Monika. Eyai ta den ye sinaya Monika. Ta den ni womo payao. Ta den ni lulu awa. O mero mai tau wala sinaya Monika. Ai ta mai na tau. Pene alu fare tu na tu sinaya Monika. Ila mai tau. Ole matu maftanga Monika mpaka malana pa na logo to pa ia sal pa na itu taulang amatan mama tanga Malaysia ya fakta tani lima o se wo mai ja an wan makto maftang wa paino fatas ya pistol no aino fakta Monika do mai tawai tamaya fakta Monika malana pa na Eno utala loa, ta leia tinaya Monika. Ai whānea ropa tāua, no o whāia, a fō waki le tua tinaya Monika. Maenga mōmua, le alofa. Maenga numalua, le anga malua. Tōru, o le lofa mawara. Whā, lau kufonga fia. Eo o mai lawa le taimi nei. O whā inangi po launga tinaya. Ale fa solo mai te fa o ba o pa na o fakta o mo o se le ma tu te fio ya o te ai na o linga la fonga te fia fa na o fakta mo yo o mai na mai eso lo wa sa si mai ma si no ya wa ko sa ka ni cha o le lo ina wa na mai tina ya Monika ni swalo o na ai o pate ia o le tapa o mo le tala o maliu le tinaya Monika o le tinaya Monika o na fōringa man mātou maftanga ia e o te tau wa Monika mwhaka o makua
O te tau foi la to wala whanau tamo uso. Yo yo whanau teine o tua whawhine le mawhana whanau le matua mawhtanga sa ia yasu. Le wo sau nei matua toi whelia i wo matu tua. Ai le mawhai ai peo na tea i lau wa ai o la kōpō ringa tau sa fia ai mai sele mako mawhkanga. O le Sauniga Monika o le mea alofa to sili na tāua ia tiao yo lau wa ai pea o na fōringa lau whafonga fia fia o i le na sa afi ai le pese Solomona o lau wa mio whatu saina lea i se lau o libe baba ngai e ngā le lau ai e tuku o winga whatu saina lea se swau manonge tape ipo le aba arona ona lea o winga ia tinai ma uaya matanga mal matou va valo lata matou so tanga mal Sauniga Monika e mpata ala to e upu mulmuli amu ia le Sauniga Monika mo wala au mailo na matai au fa pe lavo na fa so i fuo e manuia Tele suma no fao karo tula le fa ta ngini patula mata to pesi so mon a sa au mon ma automati fa na kwantu na to mon fa o lewa o le amisi pese le ainga ia lewa wala au mailo o fa moli tulai mai tato pese le o la e lungo le screen ia le foi la pese tato anga i le laptop o le pese ale kalesia e va au lofa o pese na tato ainga na foi mo mal foi mal tali ia toi mal fa pertania softly and tenderly Jesus is calling wala o tato ainga fa moli tulai mai a fa pete le silfia fa na pese mai lo no fuanga ia a opole ai lunga tato ia malanga fa rolo fa tai la to en fa na tulai mai le faina ia fa musui o tato ainga a toa ya so mai lumar tato mic si o tato mic fa mole so mai lumar come closer please Tas Luan.
Greetings to you all in the wonderful name of Jesus. O te tūla I atu I tūlanga o e. O lo I ngō te whae awhi, le ua I lii I a kopo. Ma o lokta mā, o le ua I lii whata semo me le hainga o tina are a Monika. He whawhitai po I mo le awanua tā ua, e whae ese mori mau o almawhtanga o mātou, man mātou Auntie Pelina, o tu ua me le wai li Monika Tunufa'i. O Auntie Monika, man mātou tamā e tau songa. Ai, ona o le mawhitanga mā whanawhana, na whaawai New Zealand, o vea I o mātou whawhine o lokta mā. Ma whamangaro, o loko whasamoa, is not the best ngā oro tina o le pātangi. But, whawhitai. Anyway. You can speak English. Normally, this is my excuse if you don't hear tato e kalesia, but I'm going to do it on behalf of the grandchildren because I know no one will speak or understand Samoan. So thank you, that's my excuse. Anyway, Faaopega wha Samoa. O lea lava mawhitanga, na mātou I loa elu, lea lofa moni, e whasafua I so te tasi o na mātou ainga. I le nei mawhitanga mawhana, na mātou I loa ai o Auntie Monika o sangata o si ainga. Sa whai manima tau matau I ale loa I semo, Dr. Ma, I so se mea e whai tutongo mātou ainga New Zealand. O ia sa whai matalinga whaalongolongo le lei, na te le whamasinoina se mea e whai, ai while e mū, e leo tere ana nganuenga, Matoro na loto. O whaatasi lava, okay, I'm going to tell a short story. Auntie Monika and my dad, well, your grandma was my dad's ride or die. Like, literally. When Uncle Whatatui passed away, my dad and Auntie Monika would go every day. Now, my dad was an old man. His driving wasn't the best, which is why my mum never went. But he would go pick up Auntie Monika, and we thought, man, she's a brave lady. Because if anyone knows my dad, he's not a very patient man. You just have to drive with his conditions. So they did this all the time. Every day they would go, and we're thinking, oh my gosh, how do they get home okay? We thought, man, Auntie, you're the bravest. But it wasn't until my dad passed away, Auntie Monika actually said, e siro whiwhi. Okay, yeah? Goes, o loko whiwhi lava. She thought she was going to see Whatatui before her time. But you know, praise the Lord, they got there safely. But I just want to explain the relationship they had. And Eleanor knows too, because she was always there with Auntie. Ma lo lava tausi matua. Sorry, I only know Eleanor, Tangi Lima, our Māori mate over here, Le Rua I Laumua, because these are the people in New Zealand. But my children, my family, they loved your mum, your grandma so much. And even my husband, he would make the food. I don't cook, I bake. He made this beautiful pork belly. And I said, who's that for? I said, for your auntie. He was so proud. I said, kalowhai, auntie's almost fickle. They don't eat pork. So, but you know, the intentions were there. But I just want to say, I've got all this written down. I said, Monika. It's probably best coming from the, actually it wasn't Monika, it was someone else that said it straight from the heart. So Auntie, we are so proud to be your family. We love you so much. And we're very grateful for the time that we had with her.
We would go and visit her in Manukau in her nice little house, her little flat. And me and my sister Grace, who can't be here, every time we come, she would open her doors to us. And me mika by, oh, whaangau lea lo kuangangi, whaangau lea a semo, le mai semo. And so we were standing there beaming, we're thinking we have no idea. But I think one time we visited, Monika was at the house. I'm not sure, but my husband is from Palauli, Whaitomuli. So I said, I think that's your family. Anyway, Fata Mafutanga sends his love and his children. We all send our love. And Auntie Manuela Malanga, thank you for putting me on the spot. Fata Tangalima, as always, but I'm very obedient. Ya Manuel Sauniga, Fatai Moravanoa, God bless you all. Juga, lipat, wai o tōmu mo mai, e le whatari tatu programe whamimone. Hello everyone, I'm Sheikh Ali's son. So I'm very shy. I hate talking in front of people, and my family knows that. Can I just have one person stand with me, please? Anyone? Yeah. So, my grandma was a very hard person. Like education, God, everything had to be perfect with her. Some of you may not know this, but tomorrow is actually my grandma's birthday. And that's why we planned to come in the first place. So it was, it hurt a lot when we found out she passed. And yeah. Sorry. I had nothing prepared today, so I got nothing to say, but she, with us kids, it didn't matter how bad, how lost we got, we knew that she would always open her door to us. Sorry, I was anyways, I'm lost for words. Nana, I love you from the bottom of my heart, and I'm gonna miss you a lot. I'm sorry. I waited so long to tell you that. You were always sick. Nana was always sick, and I always thought, no, don't worry, she'll get through it. I'll see her again. I'll see her again. And I never got a proper goodbye, and I never got to thank her for everything.
anyways, thank you everyone. You know, I'm sorry that it wasn't a smooth speech. If anyone else wants to say something. Hi everyone, my dad's Tunufa'i over there. I'm his oldest son. You know, I miss going to Nana's house every weekend in Melbourne. When I got the news that Nana was going back to New Zealand, I was very sad. And I just no more going to see Nana and eating auntie. Oh, she never cooked, but seeing auntie there all the time and everyone there was always good after our rugby game. Dad used to tell us stories how she would never liked him playing rugby, but Grandpa was always there pushing him to play rugby behind Nana's back. That's where I got my love for rugby from my dad. Nana was very strong. I would always see her drinking a lemon sip because she was always had a sore throat or something. But I'm very grateful for Nana. Wasn't for her, we wouldn't all be here today. I wish all of our cousins from around the world could be here today, but it's okay. We're all here on behalf of them, and to all our uncles and aunties who are always here for years by your sides, and yeah, I love you heaps, Nana, and say hi to Grandpa for us when you're in heaven. Thank you, everyone. Hello, everyone. Hello, Monika Faaopega. Yeah. Yeah, wa o leo makuo yo la mo. Yeah, malanga mai America. But yeah, I'm gonna continue in English as well. A few months ago, my cousins reached out and for us to come celebrate her birthday. And you know, at the time, I just started a new job, and things weren't really lining up. You know, so I said maybe next time. And when I heard the news, you know, I had a feeling that I wouldn't be able to see her again. But she was my protector every time. I was a good kid, but my dad he's mean, you know. Like he's strict. My dad, my uncles, they're all strict. So every time I knew I did something that would potentially get me into trouble, I just go sit next to her. Pretend like we're talking about something interesting, and she'll put her hand over my shoulder and tell me that everything's all right. Mom, I'm sorry I had to be under these circumstances, but I love you so much. And I'm grateful for all the time, for everything that you've done for all of us kids. Yeah. Her mannerisms are what I'll miss the most, you know. Mom, I love you both.
ke alofa ko mo e. Yeah, thank you. O lo ingo o Vaetino, o leo matua se karika. O foile una feet or grandchildren. Yeah. Yang aku ele fai sok kala. Saya le tau sanga sa o aloi ni sila ba ai ya e man no fa si no mo tso. O le tau sanga le nga pe ko hiki ya. Le nga fo ikani le ke mo le nga ma le wo aloi e matunu fo. Ma ua fale sawa ia angkole lua e moli mai ma fa sau e te la waso na ma ua malanga le kio e ia winga mali lo matua pe a kinga le kio ai ia se news fo ngale wo wala vea se ka avale pe mama me wala vea ka avale o ke ia para awa tino o ala ko e fesili mai ala va fai po ilo wala vea ayo po o misi o vai ngai o fa pe ese mela ngo foi la ko ese mela ila vea nga ya o te mia ma sa o ai o le e vala awa o fo vai fo so se mea la tino e ti nga pia la i fo ina le o manga o la ko se o ke ana fo io ke ana fo ma o le ngai o sa fenga ta ma ftsanga matina se maftsanga fengofi but fataya le tmo sa o ai sa o tapsi ai Telo famo oi fataya mo le sona ma o mato mo me o mafo taya la façon de monter tout le monde va mole tatou ia tu vai mira lo fori manu le fio ya o đôi ngô mít cọ ngô đi một quê nó có ya o sa fa pere fa so bud ai
mà phải ngủ phụ ai ni phải sống một máu ni chỉ lo cho rằng mà có chơi mà chỉ cho ngồi ở usa ôi để mi mà một trong mà chỉ đi quen chú cho nó mà nó cua họ phải đi sang cái mà phải nó cua ở đây cái một phổi máu mà vào phổi nó một để ngăn ya asoa ông usuka ya polo mo ko phải mắc xong usi phải mắc xong usi mà anh hiểu là bé cá thì mà cá nó một cái áo vào là nó một cua ya mà sao lại phòng mà ya mua sáng như này sáng ya quý đi xong usi là một cua ấy mũi mà kia mà luôn là ông suma ngangal le lumko ya maru ya foi la ya suye ka fashi ya o kangale mo ele mo foi ngo suma lumko ele mo la vama el negocio como volamos el ngalo puya wow abono semai kuai mai fali ora que kamu mai fali pe kasu lua kasi kaya valua po que sa fali lai ola kun mo lilo mo ngofo ma va kali mai ya ngofo kana Ni sau kong le fale lai ngo fongo ma fai kau lang kus pa ia ala ngala e fai kau lang ane song wala fai lang pili pa ora karan mo kua mi kau mu ya loi mui ka pero mo ni ai loi mui mai ro lai ki ko me ke mi ngala ram ko ya ede me foi mo ne no me a lo foco coisa lo que moi ficar mo mesmo para que eu consiga amar eu ainda já Fikir mo, ay mo
Lawa, kalau pa yang mal yang sepotong lihat ya lo ingoa o hen le mawai lo tina o tanglo o bebita fo ya o mama ftanga mal tina ya ten la taimi o te fanuta di ngalu lo sas solo upo oi cuma inga awama tu seli macho ya pak upu sab sana olo wingoa lo wingoa balau ya uen macho ai ho mutsi ole mo ti u le tatu sifa oleh Faaopega o Monika Tunufa'i so olo ingo na mai ingo grandparents so mo o Monika Tunufa'i sa fu la mawai teu fatu le ingo pele foi tina te matou ia ai ole lo afis fuma dua oleh fasila vale o we ele ngal onga wa ka ese kasio ipu ole lo ko ya au mo fasia u felo malo ya afia palo ko kofi sa se usu pese na papenga maksuinga ngakaya ia lang o fai mo le vaso e o ngalo fa sabo e mal fa palangi dela kam fai buat when I wake up in the morning angels watching over me my Lord when I wake up in the morning angels watching over me all day, all night, angels watching over me, my Lord. When I wake up in the morning, angels watching over me, all day, all night, angels watching over me, my Lord. Wala iletaya angelu pui pui Maria te aku wala iletaya angelu pui pui Maria ilipo ato malea angelu pui pui Maria te aku ilipo ato malea angelu pui pui Maria Manuel Maranena tai Maria seorang membantu Maria bisa ditometi awal Talo fale au fia nei tu la fiafi o te no fo ma fa talia so uma ula talata mai lei una ai le ai se me o te popole
malo matai e toi afio mai Yesu e toi afio mai iau e toi afio mai o ia male pupula e toi afio mai Yesu ore matai ai pe a toi afio mai ono matai tai tele sosoani mai pesel nei ai ia ele ai sa o la unga e fai atua i toma mali ina ne isasi se tala pe isasi se ngangana ia ona fai tau ina leo tangata vai al nei tu la ia talu ai o lewa pe wa amata mai le unga tonu e mo lau moli mau whanau matu ia sa tonga amata mai i le ui pe la lewa au e la lewa ui i teni ne ia ai o la o moli mau o le mawhawhitanga ma le lo matua ne ia o peila wau yo o so uso i e tingi pe e o so uso sa o wo ai o le o so tina ai o te whawhitai te le lawa i le neilo matua i lana tausinga i a misi o le oti ia tingi oti ai e vai mai loa le wata moe vai i le tui mai o le la ia onga sau moe ia e tau no o le fali oka ia o le asanga moe bifona moe ai o le kulunga ia lui ia whakoa mangeela i e luna ia ai talu mai na tu ua foi tatou no ia me se tatou atu no e malanga atu ia nai o atu role mastoi ina o Tunufa'i ia no formau la atu yo nala li o mafana fana ia le mafutanga masilo matu au taimio ni o kaso whalunga tasa matu ia o te whaftai la ue i le atu ono le taimi le na mafutai o ana tala ia e ia taimi wa oti ai wa le malia ia e taimi e oti ai ia la ngona la vale fatu le fetau e o te lumatua ia o faila o taimi la o amata i ona ma ia o saulo i Australia o li foasi li sia sole ia o whamatala mai la e li lewa ia le taimi fai elana me tau sami ma me whapena ia o au la wa mi mika o le whapea a ia whapea luma kua ia oka ia lewa sawi mai sau mea ai maanga ia o whai whisilo iai o le asa me ti whetau sami me maanga ia fo iskakalewe ele ia maskasa kakala wakui ai whai ngofie ia wano whai kalewe ele saka malikala ala mea lai mali o le kaimi o langa loko whai lo man loko luma kua usu me le pese o lako sao whai uma lea mau whaopopo le si mau ma sau ma le si mau usu le pese ka whapea ai a whai kakala ia o whapea iso wale whawewela le mea ai o koe saua ia o ke koe sau lai mo i ingi a luma kua i le kai sao ngā popula mai a wha watina mai sao me mai lola me tausan mai skala luma kua ma koe e whaalawe lave ke o leo ke moe mo koe wha umai lo o wha koe ia so koe anu lai kole ia koe anu kole mukuka whainga ke fumi ia angale mali e alo na finangalo e a mai lana me tausan ia ele au mai anu me kausan wo makaala i foi lana mea ngali kaimi au mai ai ia mare kaimi i whai e langa lo ki le whaalawe lave whai a langa lo ia e kuri e sia paula le kaimi o e kuri ai ia kaimi e whai e langa lo longa winga
e musul lo makua ke fala vela ve ko ala fa la kan se mo fa ko fa ele fa o mai le no ia ka ulo le o fia sa ngi sa mo o fia sa si lo makua o fa nga kala o fiwa fa nga ku o li ya o kala mo me le o li e fa mo o la fa ile me le fina malo ye lo mto ia o le ala le na ma o mai e tau sangan tini mai a se te se ilo o mai taimini ia tina manu ia tele la wala o malolonga ia o a fo se o siau tamo ia o te langona lava sa o musu tu lava ia te oi fa ma ngalo mai mato fa ma ngalo a o masi o to lua masi o whanau pe a fai ua sasi na mato tau si a te oi ai o lea se me o mato mawhai e tau si ai oi fina ngalo maria o pau o mea o fua ai mea lea tua i o mato limo ka tau nuu ai tau si mo oi tau lo sia ia e alu malia lo fina ngalo sa mato tau mawhai ile ne yo lang ai amu ia oi tina wa e malolo yo tinga o te talitonu lo to ato sa oni lo to sa oni tina velo ai mamin samala manuia lo malolo matina alo fitele mo oi tato to velo ai ile ina tu ole langi malio le fa pe a fai o te alua tati velo ai manuia tele lo malolo matina alo fa mo oi fa tai lava fa fo ya patalo fatu le pa ia male malu tato maftanga ne fiafi ya o lo wingoa o aso vale Tunufa'i ole ele se uso ingoia ko kati ele usaula lai e lua mea lau whaasoa tua i whaatau le maftanga ma ua ia maftanga matina o le memo mua o le taimi na mātou la iti mai ai e tau tele mātou o le tūlanga la sai e ia e tau whaasoa le pe a maua le tongi lo matua o le whaasoa lea a whaila la whaasoa whaatau mai la whasimoli fu ile whaapele umi whasimoli le tai la palapa ia tipi a le e tofu ata mai titi malana tipinga fu ile ia mai le la whasimoli whaapele le lapo alo whasimoli ia whaapele mai lola ia lo whasimoli lea mai aso atoa ai ta ele ta malo uofu ole awa onga le au mai i e tina na au mai a tea ulawa ia ole tulanga le a ia awane i o whatamala i mea e tau ia tea so tulanga lana o lo whaua wina pe te mine ma au te lo foi i o ina mai ta wina e o uso mo utu whawhini o au li istangata le tei wha moe pe wha lango i se isi tangata o te tū lava o moa ai ele whapela o te tū moa o na o le alofa i lea o le alofa i e whasoa ai o mea lava o te mana o i e whai o te tango lava o whai lona mafuanga mafua me lo matua lea o lau whasoa lona lua i le maua lava i e mafutanga o na peia o na o whasoa atu e to tele mātou na ova ai teini ia o lai titilo wa ia tuputupu ai i le mele o le kukaina o matou mea ai so o lo'u la ia lagona ma lo'u mafaufau to'atasi na atonu o lea ua maitauina e o uso mo tua fafine
e tasi le anga luenga o te latalata te le iai so soani no tina i kukaina o mea ai mai o mai ia i le taimi nei o le lava o le a whaawawina la walu pe whailana ngā luenga na o mai ia te ao whainga o kalele o le a lava le o whea le toa tele o le mātou whare tasi ale reni whaile kalele e ku i ka mako ka pisi o mea umana e mawhai ai o na talia mataria loai ia nisi e toa tele e mawhai o na awai se maftanga so o mea lana e lua na owa o ina mai sio tina o le tau mawhai lea ia e tu mama mai e tau mawhai ia aua ne e whaalangolango i se isi tangata ai e le mea te mana o iai e alu lava o e whai mai na owa ai ia te ia i le mea na tas e leta i tai whaalangolango lo tina i se isi se i wangana ai ua ia le maua lava se sosoani una ia suru lole i o na uso mauna tuangani ai e pe silia o le tele au taimi ia o tina ia lo fulu sa pe se i o la uali ia sa i nei sa tupu mola e tonu ia tatou lala whanga nei ia o le asa pe sa vava alua la o i mea uma ai o le ale umi sa o whamatalanga po sa o mulimau ai o vaenga na e lua tāua ia te au lava ia o le tu mama ma uani e whaalangolango i se isi ia malo tau mawhaide o e tau siro so i fua malolo ina e ala i mea tau sami po mea ai e te tamo lava o ia kuka ia whaftai whafonga o le ale usua nila o pese le au su tai au se o whaatari e tai au tatou pese whaatasi e manuia tatou maftanga e loto whaongatonu mafuama na ngai tio la ngana lo fatari me fale ia ala te ama i lumo tatu tua le fa mo ko ina mane o mo lo ko kati le sino le so ati sai ia o a ni china la ina ia fa malu luat te tonu a vera falo ia la le fataria fu fa solonga le MC o po nei ia tauna so mai na ia a vavena mai a tatu maftanga ia fatai ma tu fatalo fatu tatu au fia a mo kite Tunufa'i ia o sio to lua lea mai a le nu lea e lima maua tulava fastotai ia ai fu molona pito afenga ia pe mafuanga la le so lava ia tatu a fulea ia ta mulea tu stain e to fa ia mafanau ia e le so la to o fai ona au mai e to ono ia ma grandchildren ia e le fu sesi o fai ona au mai o la to ia e tupunga mai i le tina mai o le tulanga na faftai e tina ia ona fulalea ia o fapupo foi nisi ia i lona ngafa ia ai le malolo o ia silafia tulanga na ia o le ale alus famtalanga fulale i nisi vaengo le soi fonga tina na o tu fafonga ia po nisi fu nisi fu mon mawolo anga mai ia ai lo fatu tatu taimi ai paula nganga o le fiafil nei ia o le faftai mo faftai tele lava na ia tu fafine ai le tau singa se matu tina i le taimi muli lava ia malanga i loa ia e mesi foi o uso ma tu fafine ia ma le lo grandchildren por fa na ulena fa so atu faftai mo lo tau singa ia uar molia se tatu tina ia lona lua e kale sia na waile tina mai lava i Australia ni sila to fo ia te Australia ia mamalanga mo le sambo fakte tele i la o tunga wenga ia mai se o langa le lei mai le alofa i sio mato tina le fai ona ngalo ia o tou
ia le kalesia ia fenga nei whaftai toi taliaina o le tina na ua whai malanga mai ia ma tau toi mafuta ia whaftai lo tau wanga le lei whaftai foi ia se singa sunga whawhengainga sunga te tai o le kalesia ma to ina ma le lolo le kalesia whaftai la tau ngaruenga taua ia e maise o le angalelei ia I taimi foi na ngase ai ma tingaina ia e le whai o na misi e ngata I o tau wase singa ia o me alofa tupe ma whangala au ia e maise o le tatalo ia na whai o na au mai ele so I fuan matu tina tu titi lava au lia ia I tu lao na aso na soifua mai ai ia ai maro loa ia le ngata I lea wo mai masani ia langa mamau mai e maise o tātou ainga whaaria lava ia tūlanga le angalelei ma le alofa ia whaftai tele ia e maise le mātou te le mafuta mai le whiawhini nei nisi o sia mātou e kalesia mai Scarborough, Brisbane, Australia sunga tua ina ia mataia ia malona alo fo ia mataia mo oi ia tina ia e maise on mātou te tupe o te whaoina lava I Australia o Ana Rosa le whianga Minster te tupea Minster o tupea fo ia Samoa o le telena ina wala wai ia tulou faltua o lo fatasi mai fo ia ma le tina ia le ata whaftai lo tō wanga lei a maise fatasi mai a maise le tina ia e moni tuipoloa ia te sese le o tātou mafuta fo te wefi nei whaftai langa lei ma le alofu ia ma le soso tawa mai foi ia whamawhananga e maise ia tūlanga umbo ia ua langona I lawan mawhanwhana o le loto ia e maise nei mātou ainga o lo o whafonga mai I tunu ia po mea o fōna mātou o mau ai whaftai lo tō wanga lei ia ma le lasi o se whamtalanga lo mātou whatasi ia ma le leuso se mātou ainga e mlanga me foi Australia o no whamoe la vetasi whaftai tele lava le mwhai o na ngalo ia tātou whai maftanga ia e maise o lo tau singa I le tina ia I tātou whai maftanga I Australia ia whai o esi whamtalanga ia le ai longo suus mati na se isu ta arpes ai amnu terreino tātou fiafi whaftai tele ia e le ngalo lava I ngaluenga leia tina ia le o manui ai ia ma whai o na ola ia tunu mau ia ma manuia foi whanau ia mo le lumanai ia e maise o ngaluenga le tua whaftai whafong Salo leo le atu ta mo el tātou taimi manu taimi o lewa fo in whaau ngase leo fia ai o manunga ia mo onga mo tina mai ona tapu ene sho vaenga I le soifuanga faltino loptua e mol mau tangata ia la o maftanga martina mol mau turanga soifuanga falanganga le tina tasine o mau esenta o ia teia matfasoa ia te lo temi faia malotu ona ia faia le mau lea masana tato e kalesia atoa salamo tolu foi mo malua lo ngangai o to famno atu ia Iova me o mo foi o tonu ia te toi famno atu lona swafu pa ia ngangai e famno atu ia Iova au foi nei ngalo se me tasi ona me alofa Bless the Lord, O my soul, all my inmost being, praise His holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not all His benefits. Tasi o mau lona lua na ia au maia. Whaalinga tolu. Whaipua los fumaltas. To the one who is victorious, I will give him the right to sit with me on my throne, as I was victorious and sat with my Father on his throne. Leo man ma lo te watua ia teia ma te nofa tasma ui lo nofa ali fa peo fo i ona o manu ma lo ua manu no fo I fa tasma I lona nofa ali e elo tantanunga o le tasi leo mau au tu al tina ma lona mau tinoa o le teimi malanga ai mai tu atu o le tonga mau o lo I ailo tātou wha moe moe ola tātou te ma futai mo le tātou te mai on tā penam saunia
no fuanga mo i tātou uma, mai lātou e whātutua i a teia. O la whai un mapesi, ia e wha uma tuai la ma molimau, ele nei tu la fiafi. But before we do, I just want to acknowledge my mother-in-law. My mother-in-law was a beautiful woman, a godly woman. Whatever she spoke, she had high values and a lot of qualities about God. She stood for what she believed in. And if you took her the wrong way, well, that's up to you. But I love this woman because I also go see my mother. She was in her 90s. And Monika pulled me aside. She goes, "But you'll always find another job. You stay home, look after your mother." So I was privileged to look after my mum until she passed away. She was 94, almost 95. 95, almost 96. Oh, 95, almost 96. So I praise God for Monika for being my mum. She would say to me at that moment, all my in-laws, I love them more than my own children. And I can testify to you that she was more my mum, as well as my mum that had passed on as well. And I just want to consider these great values. And I'm a preschool teacher. I've been a preschool teacher for about 40 years. So what I want to acknowledge is my mother-in-law. At home, where we go to Sandbrook Road in Otara, all these children, they were the little ones. They were there with Monika. She looked after all of them, got them ready for school, made their lunches. And I just wanted to say what a beautiful woman she was. So that's just a couple of things, and we'll just go into the song. Have you a river that you not cross, a mountain too high to climb? Have you a valley you can't go through? Just hold on till Jesus comes. Hold on, hold on, hold on to the old rugged cross. And someday, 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 hold on, Jesus will come. Life filled with heartache and sorrow, when loved ones will soon pass away. Life feels so empty without them. Just hold on till Jesus comes. Hold on, hold on, hold on to the old rugged cross. Someday, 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 hold on, Jesus will come to tomorrow, Yeshua feel mine. First time on Avanoa. Yeah. Mono fataro faile la toro taitaina tato saminga nei tu la fiaf. E fataro fat foi mamalu le hau fio fai un poto mai ia ma
mai fo tātou te mun mawina la fia lom tua lea ta o tua tūru manei. Ia o a oero na ono le whanau o loma tua. To a limara o whanau. To a fitu ia whanau ala o whanau. O a oro o a mauni Samoa nei. Ia mai tele laman mai nga te fi mon maua si o tina ai pau la vale ngangari te olo faftai. Tolu lawan mai nga te fi faftai e lo tina ten e le tula fiafi nei bango mua. O te fafetai le avea o ia mau tina. Tele o fautuanga, tele o tima inga, i o tele fo i o onga na ia tu mai ia te ama tu taringa mai ia te awina inferno o wolai. Tele fo i o vaenga sam fai ona ia fautua mai ai. Ina ia mawhai ona o wola, ia ma o talia ina whawhitau lori nei o langa. O te whawhitai e laisi o tina, ona e tutuku whawhitau li, awa lewa na o saungi, wawa lewa na ia ti mai moa. Ina ia mawhai ona o talia ina. Ngai lua. O te whawhitai lo tina i lewa noa. Mau te loa, o lea manoa o se mea e le au maua. Te whawhitai lau e si o tina ona te leo ni tau sanga sa mafuta i whafo. Au mau New Zealand, mau i Australia, whero lua i au i Amerika, le toi fo i me lawa i Samoa nei. Ai o te whawhitai ona ua maua lea manoa. Mātou te toi mafuta ai. Ia ma mātou tausi ai. E le umari nei o langa. Ia whawhitai. Whawhitai tina mo le. Mo mātou toi maole awa no tātou te mafuta ai. Ia mo mātou tausi fo. Wawa lewa o no mātou mo i vaenga lea. Ia mal vaenga muli muli. O te whawhitai tele lawa ia te oi tina Monika. O te whawhitai te oise o tina ona lo whiwhilinga. O lo whina ngalo o mawhai ona e toi fōi mai ai Samoa. Whawhitai lo whiwhilia o Samoa e te maro lo mai i ai. Whawhitai wa ana e le vina mai e tau whai e so fo i me Samoa me tu i uso ma tuangane matutua. Ia o te loa ele me whai la monta to mafuta. Ai whawhitai tele lawa te osi o tina. Ona ua e whiwhiria Samoa te ta oto ai. Tato te toi mafuta ai. Tato te toi whatatali ai. Ia mari toi whio whalua mai o tato tamaa. Ai ia manu ia tele lo malanga. O te whamalia ia te oise o tina. E pere tōngo musu sa o tōngo musu o toi te oi. A o tā pena pile mula malanga. Sa o te talo lava. E lo fina ngare na e whama ngare mātou. Aro malie lau malanga. O a omani o mātou si se mani o mātou whareto. Te ro o mā ngalo o e alu whiwhia. Manu ia tele lau malanga. A oma fo ni mea la mātou tapu whai. Patino a trailo mātou alofa malo mātou. Vale alofa mo oesi o mātou tina. Ia pa
lava fo ia le ai fatasi me le atu mo tato uma lava le nei tula le fiafi fa ma tele le atu ona Yesu amen. Ai onde tuale tasanga tasima fitu sifu ila so luastu fitu teseno fitu ai fusi te mana tua be aso ton bona no falao ai semanu ela telefone e mono semanu e malama so do me and Monika tanga aso losu fitu te sema ta seva i rasu i tua fus na sano o reno fo mai pisina na te mantuina se non volevano malama Monika e malama invece sao forma tala ia fatalo peni anaf a fai fa forma mai ia Barbara ma Monika po cousins fa no Marieta ia te domo le mal aso se furu lima o kuso lua afe lua sfuru lima lo fia ia au ta oto i farmai lo tina o te lo fia la no la ta oto farmai ai lo fia po le tau se fulu tai au ai fiki mai la emeli o manuia la ta sanga sitseni Australia sfulu lima au kuso lua fe lua lima au ta oto farmai o alu e no il fale e ta pena mai si mea ai o atu loa mo kasensi e tolua yes ai saulo mare nurse fai mai o de la sui ale lo mtua o fatu loa i o kasensi ia fa mule atu i a umaro sui lo mtua vili atu de la ualu ka paka o te fatali mai ai walu loa o te ia ai vili atu lo Monika fai mai sau atu sau atu lera o lo pea mare 5 minute sa vale atu ka paka fai mai ma li filunga latu lo fai mai to titi a fale tonu lo mtua atu la mautu aina umana sui el foma ile nurse o le swing o le hose anga i ona tonu fitinga ina kidneys terminal la tau mawhai pe mawhai ona toe work ona whatunga ona ua whale tonu e eila le tanga se tulo ule au tafa ai ua sasi le nurse i le suluina o hoses o le mela utupu ua umana suita o tolo matua lona moenga pe whasawha e lunga ai titilo atu Monika ua mata o na lulunga me pae o na mata ua mata o na whale tonu wala au le nurse alo iai ma le dokta e leo mamau tamo mo e mai whaitonga fitinga
se manu e alu e le aso lea. O le winga la tala, se manu e alu no ese. O le hale ma naia, o se matou mea ai, matou maftanga matamaiti i latou fale, tali e ma fia fia. Ai va aia pealo na le fia fia. Ai sea, fia fo i mai. Ale osa. Ia. Whaumara sa tala whapea o te whawhetai. I lea tua. Ina ua maua le awala. Whaingo fi. Ma le nei walu ma sina na toro soifua mai Australia. Nei Samoa. Le ua mafuta toa yu tatua haika. Whaalua na lotu mai I nei taluna toi fo'i mai Samoa ma maua le maftanga ma le kalesia maua maftanga ma whanau o loo au mau ni e whaingatā o na malanga atu o le whaaftai le le atua ia tina o tui whaaftai mo oe awa e ese lava oi whamanule atua nea fiafi Tunufa'i Faaopega tātou mole mau whamamole Alofa le malo tātou I kalesia koe whakalofa aku ka koe kalesia nea fiafi Ia o vewere ngei aso ua o wako ka koe kalesia re whako koe o mai. Kua rei whaisa o monu mau. O lau monu mau I lau kinga. Ngā a maka mea ia I kaiminga wa maka inga mai. I loo a ia karkunga wa. E sili lo kalangoa I lau kinga. Ka uma iai mea o lo ufia kalangoa iai ma o whako ese iai so se se ma so leanga a lai so I fua mai la fu I whaalongo mai a maka mea la lau muli mau leang koe rei whai asa o muli mau anga umala o muli mau whai lo kinga pau ole mea sa o kao fia mai lo kinga o ia se tina whai tama leanga o le makua I o whaalonga I loo kupu ai e alu rolo mkua I New Zealand ave loa ku oi ia anti rofu rest in peace anti o ngal musu le lo makua fasia o le waria se koe foi mai foi la lo mkua me New Zealand ia fuka koe mai foi le o makofari o ke fia share foi si makalngoanga muli muli ya a ke mire o le koe mafai e o le koe mafai ki ngā koe fai mese uki o koe musumusu la koe musumusu e ke ia o fai ai a whaapea lava fin ngalo le le akua o le a whaavalaka ua o le a whaamuka I kamafukanga so be it. Just to let you know, I love you so much. O vai malingi me o ngoloi maka. O whai fo iai, au ke pole. Le uma sai au inga mo, au mai e ke au. Le o mangui ai,
A leo o ngofo e Australia. Ko kere o ngā kungu. Au whamangianga me umasai awa o mai kia. Leo o mangi ai. Lang koe kala e kia au iei Australia e Sauniga. Mai lang kala e kia. Ia e alofa wha maongi I lau ainga. Lava ngā ko rua wa iei. Ia, kia whai hako se siku. Ia, au ka ofi e whainga. Whai mai lolo mu kua o lava ngā I o lava fo. Alanga koe upunga e kia mai ia e alofa wha maongi I lau ainga. Ia e alofa wha maongi I lau wha ngau. O manguia ngā. Ngai wa ai I le kaunga whainga mai o kou uma. Wa wailai kiki ai. Lima ngei ngā palu mai o kou. Lea lau kou o kou maua manguia. Ia kou ave manguia ngai o kou whangau. Lea ngakai o kou whangau. A o. Niece ma nephews. Ia e alofa i o kou. O whangau whainga. Ia o se mol mau pūpū rea. Ia manu te leina tātou a fiafi. Ai, ke re koe whai a koe sau kala le lomu kua. Na o umanga o whai ai. Ia manuia lau malanga. A whapea o le whina ngalo leo le tua. O le tāwala wala. Le ase aso o la tamai o le tāwala wala. Ia manuia lau malanga. O te alofa tele mo oe. Rest in peace, my first love. Rest in peace, my best friend. Rest in peace, my queen. I love you so, so much. I will miss you for the rest of my life. Whaftai. Ia, whaftai. O te manatu a vera whala. Whaftai tere lau tōna sai. Au te loa le ai se swinga o tātou pokalame. O le a tulai mailolo e li whamole mole. Ia ona whai waila I o tātou mawhtanga nia fiafi. Ua funga le sefa I le vau puanea. O upui o le fionga le tue au mai le mawhanawhana I le loto mawhatia. O le sefa o le itu ainga mutia. O le sefa o le vau e ola I le toafa. Pe la ina, pe maua se sua vai. E ola lava le sefa mafunga. Ona, o le sefa e ese o na winga maisi la au. O le sefa e sa ili manuia ma e sa ili vai o naa. E sa ili lava il toafa le oneone le vela. E alu lava e umi o naa se ia pā ia se mea o iei se vai. O na ia miti ia mai lea. E pepe uma maisi la au o toafa. Ai na le sefa e ola mai funga mai. Upu ia mātou te langona ai le mawhanawhana le mātou. Mawhtanga malo mātou tina. Ona sa iai teimi na ula ai lo mātou tamai lo mātou tina e whapea. Ai toe o se sefe pani keke te le I lou nai. Ai sea, ona o le langona o le sefa. Aua ne I la ina pe mate la ina le whanau. A tausia fo I o mātua, ia mātua o lo tamā. O leisi le mafuanga e lou solo ai si o tina. Ona, o le tutongi a whaia o ngai lea taimi. E lai titi. Whawasenga ane lava e se tasi. Fas fulu tā lai le lua vai aso. E tausi ai mātua o lo tamā. Whawhanga ai mātou e toa tele,
a toa ai mai la to to tele sa no fo o ngai lo mato ai nga na silfia ele ngata ile o sapati uma lava e tu moelo mato fale le autolovo mai le I failo ina se la ngona le ai u le o moli maul fa nau o Ionisio uso mato fa fine le mea na faia lo mato tina tasi le apa eleni le apilkaki se tulo ngao siai se ngā senga a wā ia wole lile o fata o se tali tangi lima esel fai wole nei tam e tau siai mātou ai maise o mātua o se o mātou tamā e funga le sefa I le vau ponea na uiloa le faa le tonu ina wo e se tasi aso wo mātaltala noa faa matala mai lava ia faila le mātou fono le aonga o le fia lava le tamai taipule ia fala a mai lo mafala o le mele tupu tātou aonga la le ta o tua mea na tutupu alua I lava a te wo falo ngotu wa fa per fa mtalanga lo tina ia u mala mato fono fa mailo mireta fa ia fa mailo masi fa ya o mireta o le mele tsta on fa pe o fa tulo tina o e man tu mireta fa ya o ngai va ye fa tu mireta fa ya o ngai va ye o teimi o le aonga mua le anu whai aonga lo tina ina ua toi fo I whai aonga ai le sao lau kala o whakioi na amata tō whono o whala na whaia a le o umane o wha umai mireta e whala lau mai fo lau kala na amata inana o mai tawina ia swinga o lona mahau whau ai o lona mahau whau e ese malosi e pei o le vau puanea ai na amata lo inana o silingia po lea elme o tupu isi o tina se io o lava le tasi aso ua amata o na sasia I mai I ngoa o tangata ua mai ngoa o fusi ua faa I ngoa I tangata I whenga o fatuloa o lomo kua fusi inga kwen mai ai o ko lua ngā komiki sa ngoa o ko lua komiki ia fa pena le sa I mai isi o tina se io o el tasi aso walu lor fo mai o fai ai elme o mai tawina lo tina o inana amata na fai su suenga failo na scan or fai ai mai lo ai wa amata ona maua lo tina lo matu tina I le early dementia o le ngalo le o mea se o le sias ma o ilan amata I lona tangi le fatu ma le ele ina ua o tu ua ma le isia fiafi o te oso tu tono fale te tala atu fale ai fa pe mai lolo tina ala me le fa ilo fale o fa cha sa lo fale o te mai fa lo fale o fa na o me I tua ma o tu o fa pe talo fai pa watu lon ma losi na amata na toi faisi sa I linga I fo mai a mailo mal fam talanga le fo mai muli na faia ona suenga al fai ai si tulo a toi yai se taimi e fa pe na tuaia loma tua aua nei te le winga al fam talanga na fai mai don't be confrontational just go with the flow aua nei tali atu pe ia la feles fale ke le fale le ai nana e me ia I tua halua to sau a to ia pe ia folinga me lese mo tupu o masani ila si o to lua ila sona ma to tonu oso tu lolo to lua ai fai mai lo maltala lo mtu sau vai lo le mahofa oi fa ke o ofu ko lo ka poki a ua uman fa matala mai lo o el fo ma ia ma ua ma mala malama tango tulama lo to lua tala ia le ka poti fa e feo ia ofu mana o ka lo le so ko fo ofu ko lo ka poki la lenga lo ka poki esel fa no an tango tua chudi to mai ofu savali fafo ia lela ave se ofu mo ka poki
ave loa na o tua le whole way to mi milo mai chudi mai a titira tu lo mtona oi kalo fai se o kama ola o fe ku o yo la eia mai oi kalo fai ko kau i fo lo ngar kau i fo ka o fu fa mol mai taile Monika le na mol mau nei ia na tofo fo iai ia masiana fa na talo fai fa peana i tamaiti ai mo i nei me tupu a o tūlanga ua a mata na ngase ngasel mātou tina. Se i o lava le teimi na tangi ei wa fia sau i sa mo nei. A lua na mātou whamtalanga. Wha uma loi le, whai le mātou tala, mātou uma lava o mātou whtala noa im whapea. Tātou te le tue tala noi le sao ma le se. Ona o le sao o i nei New Zealand ma Australia le iai o na fomai, e ia na tupe, e ia na mea uma tausia ia, services ese uma o lei nei. A la tātou tala noa lo, i le tangata tausi matua e maise o mawaenga matua, ne i iaise me tupu, ai o tātou e whapea o le tali manao. Mafuanga lea, whaftai e le noa, whaftai se o tō rua le noa, whaftai a tō ninga lai, whalongolongo mai o, Fatu ato ninga to role nota male lile o mika. Ngau fa mika mike kongilo pase sek sau. Maltala sta malo. Siuso ya to ninga. E ai. O te le fia va ai tu wifo lo matua I lalo tu mau. O lava lea. Le a fia mala tatou maftanga le fia finei. E ungi lava le ti ngā le oti. Ai pe a fai mai tawina. Wa funga le sefa I le vau pone. Wa lo ngona ilo mātou mawhanwhana. O loto wa fio fo I maltala au mai le whiawhinei. Whaftai. Wa lo ngona ai lo mātou mawhanwhana. Amen. Sauniga la fui pesa.
Whaaftai mo le ola ma le soifua, whaaftai le sona na e au moia i a te i mātou e ala mai lo mātou tina. Whaaftai foi le alofa lo nuu a inga uo ma paanga i le pōnei. Whaaftai le atu lo lātou. Awa i mai mātou te ti ngā whaatasi le pōnei. Ia pa i mai le anganga lau fia o mātou ta ape whaamon mole. Le suafo Yesu o mātou ta talo tuai nei. Amen. Sia. La lala mau mai pel tātou e kālesia whamolmole la nātou sāu tātou tina ia pe a whapeo a mai alea on tutula i leo tātou au whiana sina folfolama pupu lava mole ngai atu o loa i eil tau mawhtanga mo i lātou ele lava atu i lo tātou a inga i vete lunga ma vete lalo o tā mawhtanga fo tātou e kālesia o la piki luma i o ia ona whaila tau mawhtanga tātou e kālesia muria estemi tātou tu e wheloa i o la whai u tātou e kālesia whainga leo le pōnei ma le ngan whaloalo pea whapera ia ona tulai leo tātou a whia mo e le lava atu tātou a inga ia o lo i el tau mawhtanga o lo i tuai o whatali mai mo tātou whaftai. Tulai mai na whia whamunmoni.
Monika kari kongunga o me masangia ka kwa fiona alangia ma umalo o me chefo ya inga kai kasi e fa penga lava ngo mai e kalesia ya va ku se vai maru ala pespesera ya ma se opu va ma fanga yo ma maku ko fo ya ilea yang fa pele se kali ya ele fa kwa sa ma ko spese mo mua ya ole la mori mai le fa keu ya e lau ya e awalo fai le kalesia ya ifunga ya Monika mafia usu se pese au mai ai ya peka yange ya e fale komu ya le lava e ngai fo se kalima o fo for ngai kure ya o le au fika ya kur fa ke ya ide ke kusi ya vanga di mai ngai kure ya awar fa mo tira ai se langi se ma ko pese ma fai se ka kalo ma ka ko fa lo mai fe kala mai le kwa ya o nga pa u mai le ma ko o singa pese ya ili ngai vai ngole fiafi malanga fa lo se o mai li ya pese mo nei awala kungalu fa kai ole o mai ruma marisunga kai mo kai sia mai e o mama ko ma ko e so ngi foi ma kai sia Lela amata tanto Sauniga le fe finei ia ile vinga o Sauniga le foi pes o seki dan aku
Mai tape nei yo mato mo la tu finangalo au mato yai le o so mato ti funga ele ia awali tia me mulama ile nganga pa yo la fi family mai la fi pe senga mas fe au famalo se au boy mato mato yai le nei ya fi lo mato tua pa te tele le tu elu fu mai la tu la mato talo ya to yesu le li malo mato nei faol basu Peshelu afanyika kwa mama tua lo fatu fai foi yo lena au le foi mai ta watu lo ia so ta tanga lenga me se foi le kalisia i fofo ia ona manatu le nei mai ngole afia ia ole a tu mai ia le mato tapenanga e mafa pupu mai ia i nai pese ia ona
avatu lea o se vaenga ia mo le fa mo le le po ia o le la to langina e la fai pese se tasi pese ia ona tom tawina leo tanto se fa malos ia ona o leo tanto ko le nganga tumu le fa lalo Mana tu le ia file do kwa sofa le tanto ai. Na bese foi e ole mautai. Da fionga ya la mat flas. E pui a wala lo tlainga sunga se tali man lo fa sofa lo tu ai. Ole lo fa sa o be te lunga mo te la. Oi tu po fa pene. Oi tu po ele fa ia na tua maenga e tau al fai.
Au foi ona tanto ngā rue ma so tau au matu sa mato tau au mai so tu tau au tanto amo fantasi le venga ona o le tinga o le mlanga miliu maloti pe tai o le langi fitalia i o pesenga ma vi inga i le afia fine ato ai mana i upu whala i au me le afia pa ia le atu o le awala le atu tu inai o loi fonga malingi a li loto whanoa noa a wai tu aso whapele ele whaingo fie ma ele whangal ele whaingo fie le mawhitanga ma le tina ua malolo o le mafuanga foi lea o le anga i mai ma sopo mai le leia fia ona o le fie whaitaulanga lava ina ia tanto ti ngā whatas ma tanto alanga whatas a o tō iai taimi whanoa noa o langa nei i taimi ao wala wantu le uso ya se talima to fine foi le fai se te talo ina ua malolo le tina o no fa malosi le ai i la uso a meise o i la tau sa manto ia i la fiafine i le famtalanga le apostolo Paulo lo taoto i le efeso e fa fu sumatas o te manao ina ia to a mata ai se famtalanga pupu la mai la fiafine e aveo se fa malosi o tanto ai ao se manatu iai tanto e leo le mutaanga leo whainga mea le atua ma le tangata kerisiano o e sa tautua tua mai le atua whai mai le whamtalanga le apostolo Paulo le kalesia Efeso o le nei ina tātou fina wia ina ia tātou sawatu i le na malolonga nau whamtala inai i taimi mātou te lotu ai ma le tina ia Monika e ai taimi mātou te tu ai le lotu ua malanga le tina i ngā tei no fisili lea ia e lopo seta no whelo matua ia le ua alantu o mire lotu o fia malolo o fia taotu o nau tala noa lea mau whape antu o lea la ua malolo le tātou tina mai ti ngā o leo langa pei taia lea fia finei e te mau e whamtalanga le tuspaia whamel whamtalanga ina tātou fina wia ina ia tātou sauwhanga atu le nā malolonga ia whamtalaina le whamtalanga le apostol e le ise se o tātou fina wia le malolo le o te le ai ma le ise se o tātou fioti pe taia le malolonga lea e sili atu na ilo le malolonga lea o malolo ai ilo tātou tina e whape feo na tātou loa whamele mo mua nito e suma lili mo alwa bulusu mo lono o le toi file le tau na whaumutia o le oti ma o le toi fili le tangata soifua o le oti a wā whai atu nei poe o tau nei sau whai mai fioti le ia masese o tātou e loa le nofo mai se talisa e le ia masese o tātou fioti ai o le toi fili le whai mai whamtalanga tunispaia o le toi fili le tangata o le oti ai whai tau ina le matau pu atoa le mumoko nito suma lima o lo wha mataleina mai ai ua whai ina le oti o nao keriso ua whai ina ale fa mai vam talanga lima suma lima le mumoko nito na suma lima le oti o fea o ia lo tui le tu unga mawe o fea lo manu malo o uma na fa ina ya Yesu o to tu manu malo o le silila o le ala le ta unga tanga te kerisiano pe ao ina fioti o le ala ta o le tu ona tangata o ena fa tali o ena ta pena so ifua mo le ola ina o otimo malolo o le ala le ta unga le tu e ta wai lona tangata le o te sia fia le tala fai ngofi le ane sumaltasi ano no fai pe sumaltasi e tala noa ai ono so o fatasi ma Yesu ina uoti la salo le lanto o i petania o le tua ngane Maria ma Mareta fai mai le ono so o ya Yesu tanto o ai fai mai fam talanga Yesu tanto o se e fangu mai la tanto o la salo o lo moe o le tala le tuspaia le tangata o kerisiano ma le tangata e malama i le tua pe au inoti o lo moe lo tātou tina o le whamtalanga le iani sumaltasi o le tala Yesu na whai o so na whamatala i le ote o la salo whai mai whamtalanga a Yesu i o so o lo moe la tātou o la salo o le taunga le tau e le tua e la olango sua e whamtalanga a le apakurato iopu e lango iopu whamtalanga tuspai a Yesu iopu sumal fitu sumal tolu whamtalanga le iopu lea e moni o te whaatalitali atu le tunga mau e fai maufale e fo fala lo fala i le pōriuli ai se atali tonu ai pakirata
e se tangata e oti e whataritata. E tali tonu le pākiriata, o le tangata o le tua pe au ina oti, e malolo o le moe. E whai ei le tūma mau mōna whale, e whataritali ai, i le aso le toi tū. E manino le whamtalanga tūspaia, e le toa whai mai whamtalanga iopi. A langolongo sua e le poto Solomona le tūse o whai launga, whai mai a whamtalanga Solomona, i le whai launga suma lua whai pawhiti. Ma toi foi atu le fuafu i le mena whai ai oia. Ma toi foi atu le mana vola i le atua o le na fo ina mai. E manino le whamtalanga tūspaia, i le pole nei o tātou mafuta ma le tātou tina, whai mai whamtalanga i le tūse o whai launga, ua foi atu i le mea na whausia ai oia. Ai foi atu le mana wa i le atua o le na awina mai le mana vaona. O le visili le afiafine. E isi teime to e mai e le atua le mana ma le pia whai le moe. Pea whai le tari tonua le tūspaia a o ti tangata e moe whātani ai e isi teime e to e sawa i le atua. Mo mo te salo ni e whābu sumalono. A wae whiifo ma le langi e lava ma le leo le misili ma le pua le atua. E mua mua foi le te tala e le atua tunga maua i la e na momoia keriso. E mtua manino le whasolonga i le atua o lana polokalame, ma ona tangata. E manino, awa whai mai whamtalanga tūspaia, ina ua whaia ina le oti a keriso. O la whai mai lo Jesu keriso, o le oti i tangata kerisiano, wa ole moe. Wa ole tunga maua o se whale whātalitali e le tangata kerisiano. Le aso e fio mai ai lona atua. No se le fia e mo le mau le tupu o tā vita, le tuso salama sumaleono fo peono. Fai tau ina upu fai ngo fia mo upu lanta mai e au na le tua. Fai mai fo talanga salama sumaleono fo peono. Ua fua ina mo le whanua i se mea vale vale noa. Ua ia te au foi le tofi matangofi. E manino le lei le tātou tina lea wa tangata le tuspaia. E manino foi tātou le tuspaia nato di tau lima ina ia so sai. I tapo inga. O le tuspaia foi na lola lato el tatu whamalosi la fiafine. Fai mai whamatalanga al tupo tā vita i salame sumulaona foi peona. Ua fua ina mo le whanua i se mea vale vale noa. Ua ia te au foi le tofi matanga o fia. Tosi le fia a tonu o mauti noa el tina. Ua umana tāpene ina se vaenga o lo tau whanua. Ai whai ngoa ina le tuspaia o se mea vale vale noa. Aua anau ia. Ai fai mai whamtalanga le whai unga tūspaia, ai lei se mea papole elo tātou tina, aua e mauti noa, e ta oto i se mea vale vale noa, ai mauti noa, o lo iai lo na tofi matanga o fie. Lua mea ia e mai le afiafine ne. Mo mua sa tātou mauti noa ina. O le malolonga e sile atu nei lo leonti. O le ale tofi lea, ua tā pena ai. Le tangata o soifua maola, se o ina malolo. E taunu iai le taunu unga, i se whamalosi pupu i le afiafine mo i tātou. Pe mele salama sumole ono lava na fo peiva. O le mele fia ai lo loto. Ma ole ai lo mamalu. E malo lo fo i lo tino. Male saunga le mu. Le tangata o le tua. Le tangata na soifua o ngā mole tua. Le tangata na alulo na teimi mole tua. Na mafuta male ano molona tua. Pai mai le moli mau. Ta vita i tuso salamo sumole ono fo peiva. O le mele fia ai lo loto. E oli fo i lo mamalu. E ui lama ina malo lo nei tino. E malo lo mali saunga le mo. Ai sea. A wae mauti noa. E iai le aso. E toi whaali mai ai. Lona li i ante ia. Tōtsi le fia. Ia inga whanau no ma le inga whaamaua. O lo tā ua le tusi e peru suma le tasi. O le tūnga mau o tangata whatutua. Whapelo talanga le peru suma le tasi. A lona. Whaiupa se fulu. Wawe e whatatali atu i se ai ua whamaina o lona mata i sau ma le tufunga o lea tua lea. Lea ai lea. E le i whaia ni lima o se kamuta. Na e lala mai se tali pātolo kamuta. O whale nei. Na whaia kamuta. Whale umamu maota o tātonu. E iei maota malawa. E iei mea pipio. E iei mea de sao sa. Pei tai o le mori mau o le wauna le tua. Lea u whamataleina. O le nuu le tau sinio e lau kerisia. O le atua o i o le mata i sau, ma le tufunga mea malama. Lei lava ma se mea whale ton. O whea la le mea le ta oto le malo longosi. O whea le mea le iei le tofi sile o na mautinoa. Whai mai loa whamtaranga al whaipa suma le ono. O le e peru na sumatas.
O le nei, ua lātou nau i lea lava ai sili, ona lele, o le whalelangi lea, o le mea lea, e le mai lea tua ia te tātou, o whea le ai lea, o whea le malolonga sili, o whea le mea le tofi matungo fi. Whamtaleina le tuspai e lea fia fia. A o le aso e fio mai lele, o na tātou o le langi o sau lia lea tua. O le whamtalanga le tuspai ia, mo i tātou lea fia fia. Pe ao ina oti ma malolo le tangata o le tua. E ulu whale atu e pēle moli maua pēr ki rata iop. E whai ele tunga mau whale, o te whātalitali atu ai, i le aso e matala i le langi, mo te saronia e whau sumole ono, a wa e whifu ma le langi le li lava ma le leo le misili ma le pua le tua, e mua fwoi na koe te tala le tunga mau le tātu tinale, whai loa i malona atua, pe ao le aso e whiu mai ai. Whai mai le whamtalanga tu sa whalinga, lusu ma tasa lo whau pe wha, o le nuu lea, e leto i eise oti. Le malolonga sili lea nau tāua e le amatanga, o le nuu lea lo tātu tofi, e le eise oti, e le ini loi mata, e le se whanonoa, ai fia lava, e whaavavau lava. Whae u se whamatalanga, i le tusa salama suma le lima, suma le fitu o suma le lima, au, o te wawa ai au whonga i le ame o tonu, o te malia pea o wala mai, o au fōlinga i ante ai, o le whanau nunga leo lo tātu tina lea. E ele tali tonunga o le whanau nunga leo tangata keri sana uma, whamoe pea o le aso e malolo mama moe ai, a o le aso e whaali mai lo lantutua, ia fōlinga uma i fōlinga o lo tātutua. La inga whamoe mau, ma le inga, me se foi no falo e fasino le tina ia Monika. E leo le oti o le mutanga leo whainga mea le tua mo le tina soli. O le oti le tangata kerisia, o le malolonga e tāpena, e le aso e a fio mai ai lo tātua tua. O whea le malolonga si. O whea o iai le tofi matangu fi. O whea lo tātua rumore. O le langi o le ola e whaavau. E whaamalosi e ise profesa tautaua. Na tu le matawhanga ma mata atu le atu wasa. Fa mele fam talanga le profesa ia o na ngoto unga i fole la. Ma o mai le pongsa. O na ia tu lea. O ia le mautongi. O atu wasa ia no luma. O le one ma tonga mau i tua. O na ia manatu ele ma i whapeifu. E fōlinga mai o le pongsa. O le pōriuri. O ata ma ia o le oti. Ai o tu malona le mautino. Po fea tono o le anga i ai. Ona fai mai le fam talanga al professor le. Sole o le oti la ele o se me tinga. Ai o le me sile o le tinga. O le tangata e soifua maola e le ai so no fa moe. Na soifua maola lo tantu tina. E mauti noi mori mauri so. E mauti noi la na tautua le kalesia. O iai le fa moe, lan fa moe. O le langi mo le ola e fa vau. Mo tanto ile afefine. Pe a fai ese soifua maola e le ai so no fa moe. E sili atu o le tinga, o le tangata e leiso na whamoe na e lo le oti o le tangata perisiana. Ia ngale lei mai le tua i la fiafile. Au pai atu fe au whamawhanawhana. Fe au whamalosi, o leo vi inga, a vea lea o se awala e tō matuai loi mata malini, ono le whaanonoa. Aia, le pai atu o le nganga paia, ina ia whaalotu te le nai tanto, e le ngata o inga lua, o paolo mangafa sau semo i tuaso whapele. Ai whaapito o ngafa, ialo ni whanau, e whaasino ia Monika ma Faaopega Tunufa'i. Ia le mai le tua. Se fe au whaalotu tele mo i tanto, e leo toi whaafonga mai lo tanto tina. Ai mo se lui tau mo i tanto, so i fua maola i teimine. La tātou tā perepenanga, o wā lo te mamau, ai fio mai le li. Ia le mai le tua i la fia finei. La tā pena leo fai pese na mato, pese se lua, pe no pe atu te mo solo wa lo fantu. Ai ona mato tu mulia ia malenganga e tumbu i whaaloalo i whaatai. Alo, pese maros. Alo, te. Maro foi fazer o que? Acho que eu vou
tu lava le tua le viinga ia to e lo matu tua. Tu mau fo ia to e le mamalu ma le viinga I meo malava. Ma tu fafte ia tu ia to e le tua le ngata viinga e fa mafan fane nei manto. Au fe au mai lau tu spai e tu sa mai le tua I temi fa pe nei. La matu tua fo I so mato inga nei. Matu talo lau fio le tua I awalitia polo kalame umalama le tu temi so matu ina. Le ngata mo le pone ai fa pena fo I le malama I le aso fo wa tai au. Matu talo matu ina tu le tua polo kalame mo fo fanga umalama. Ia le lei ma fa manuia lau fio le tua fa mo mole. Matu talo le lau fio le tua ka matu fo tua mata. Ia tuli mo wina I matu lo wa le lei mo lo file mu. Fa tai tele lama le tua lo fa fo mai. Fa tai le tua lo walo liu walo mai. Ya lantu la matu talo ya to Yesu le li mo lo matu nei fa. Amen. No. Olha ele carecia. Olha o akala le lamu. Ya, somos sekali. Nanga mau luma ngila. Olha o ora ku. Mala o patia. Kalau kau pergi oleh Malaysia, ngapa kia dengan yasu, pak ngasih, kau apa puasa, lopong balik lopong, awal pangau, pergi ya bong. Jangan mau lunga ngai kur, kau ngaleng, kau aku dah kau ya luai. Masih, pergi mau lunga, orang ngofah swaf oleh Malaysia, ngai le lo maku kerkunga malolo, oleh au kau faalo liof, mau kau memori mai le lau, kau ngai lo ai lo kau kiu. Kiu fa makala o inga ia le lei ma maka ngofie lo ko sumai makala mai au le fo o ko mama au awa le se lengi paia ele lava ele langu se fam kalanga le sionga ia le lua ai sunga ia se kalim mar ngofa swa fo la inga pau ale nganga se kali makala le langi ia fa mangu aku le kalisia mauangi le lei wa pau ale la foi pese a langi fikale ai la ko pese kailo ai ke wo mai fakalo keki a langa fikale ai ka ko pese makala le langi ko kiki afio mo Yesu e peke yangi le nganga maulunga le nganga memea ko fa ku kumo le ko me ufa ngolo ko ngaku kinga le so mala ko ngalu nga fai ya yo ku pupuinga le ko fa lo sunga kai se kai mi ka ko la lu si fai mar kamar nga luenga ia fa penganga ka ku la lu si fai ia nga le ko ko ka liwa ku le kalesia o ngisi vai nga uma ka ko felo ila so ka le ka penga ko ko mfukanga mala nganga kumul fa lalo. Aro le sunga se kat e wa se lingo ale makango fio le usi fonga e fai mafonga ka umuri ngo fa ya e mai se le afionga ya le urua o le mesili ya makawa ngia fiafi le mo ngika le fiafi ngai ya mo ko ngo fo aswafa ko ke le o ilo ala le anga le ma le lofo le kua ya kawe nga fa sa le yo ko wala ma ko sanga ko wile ko malanga ngaluenga ya pau ngā swa makalanga ia o ngei vai ngā le fiafi o le a foi se ka mufaiga ia le foi pese ia mai se le sunga kai ia o ka mufaiga lava ngā mai le kua ka ko ke o se ka ula ngei vai ngā le fiafi fa fe kai foi mor kalia o le manga onga le foi pese ma o manga onga ko wainga o ma ko e lasi ai ia ngā lasi rea ma ko le mo ko ia lu mukaya longo winga fo ri ngā ko le lo fare kalesi ia fa fe kai e o foi kai e sui foi isi ngoka le fo wa ia isi pese makango fi ko ke va fo mai kaya ke fa manguia re ko ngor nge yaso kai mai se nga ia foi pese ro ka foi mai ai sunga mololo le wa ka va ku se lango ngore siongo ya le roi fa ka ya i nge fias ya ele ko ka fa ka yo la so ka ka ko fi loi foi ko ke le fa mo solo ka ko ya asi de foi de ingale ko mara nga ko mu fa lalo ka fa pega nga fai ia ia fiafi mo ko fai Sali.
Angan lei makakai bai kuai ngam paron bai mo le kiam bai bok kamalok bakal ale kukuan bau sebab kala ya kukuan pula bai do ko wa la ngai umi foi le tiaki ya tahun baru nu ya ba bai ga le so kuat ya ombon baku pa flow Uloga Repai al mop Fa kurowaku Le mau ka fa gogo Fa kurow foi sa faiga Wa inga ngalu Fa kurowaku le lagia o mauka, o malai, tu vai ko lagi. Na ko mauka, e fio ai ngo sa ngo prai. Suai perkai kai apa ka maulono. Koi nga ko iken. Suai leu, vai kimu ang ore. Pula pare. O nganga pula pare, ku sama. Elon bagaku karof ya kalau kawan tua kuar malo etika oleh aing
Kual malo ele pionga ya kua malari yo malo ah dari ai kua ole buka yari kalau ele spinga ngalo nga ai al pule pe ko kasya le tu oye nga ubaya oye kuinga kwe besea la ba pun pa ko kai le gaya tinggal iya ka ku ka pau de la me lo ka ku ai nga pata ya o lo fia man ba ko mai nge ka ni si la fa ga ba ku ba ngofo bo so ki o ka ku pa ma fun fra ka ku kinga bagas la siga luego la ma ku ka fo ge pet se ba ku pes ya o ku fo i manga le pio pa ia le tu ya pa penga o nga ba bo ka ku ke mo wa ba fun pa ai pelea ke mun ma ku ma ngavenga ala fa bo aku la la au mare ye para que se ki ai ki gare ai pai ka ku bafkaga mapaka kang lima ma ku bafkaga pa lera ke pai lo ku ngap ka ya ngai do ai lang ni mo ka se ta lang mo do ai ka ya ka pai la mai ya ko ngai na ai ni ka ni ya ko ngap mo ya fa ya singa mo ya ko mo ka ya no mo la no ngai mo ko fa ya ngap wa mo ka mo au ya mon ku dia ku ke kusile ko ke lewa sa dia ki ga le ka sia ahora paisa ma ku ka vega abaya ke ga ku le sa ku pala mo pa lalo pa ka mo nai Bo na le buke ko lava ma ko na. Pa ya lo pingat. Ya, apa pa? Sila na umabusa ya pa ka. Tai ko ko. Right, dia apa pa ro. Lo ngala. Wa mai aku le isi vai ngor ka ku maftanga le fifi ala usau hier ka ku kan o ma moria pia se upu fa ba fanga ya fio ngale tua da ingai ka ku fa mo le nge fiaf ka ku wifo ma talo ile tua o va welo ma tu tua ilangi o so ona oli o ma tu loto ile ne ya fifi wa yai matou e manatu mai ai o matou yai to e taimi o sio matou tina nei o le unga lava lea o i matou i lungo le lau ele nei matou te wheo ai a o loo whaatali si a matou wo ia i matou ai leise me matou te vai ai o lau o fio no whetalai e ia ile tai au fa aulo e te toi fatu la ai le oti o ia ke riso Yesu o le avo le fa mo le nei a fi le tina e ia ile tai au fa aulo e te sauni ai ma tau te toi va ai lo na tu la mai wa ma tau te mori mawina au ma tau mo le ola le nei olanga o le tina ina ale le a tu wala au le ia te o e tama ke soani le pa ia o ai ona ainga i ona pa ia taulangi ona ainga tele fa mole se e fo ai le fa mai se
I loto mawhinga ngalo si o mātou ai nganei. Le ngata I lea o tupulanga lalo vaoa. We, o pele le tina wa amia le maranga le mariu mo le oti. Le mawhtanga le olanga nei. Ai mātou te mauti noa. Wa iai le tai au wha auro e saunia mo I mātou. Wa manuia ia te I lātou. Wa au ula upu le nei a fiafi. So soani le whailaunga. E alu male mana. Ina ia o I loto mawhina ngalo. E tā ua o a fionga lo mātou tua. Wa mangalo mātou seo na oi e sulo mātou ri. Amen. Salatu Oleoni Salatu Oleonu
Panai, ona wala au paia tātou tina, tuua ni malo, mafutanga sa pele, au mo tusia ni malanga ni himleuti, au saunia ni talo, rea nai au paia mana, fionga ni tua, batu temai o i langi, ma eu lava loa lofa ma loa wanga ni lei. Eu i lava na onga, e tui o le oti. Ai mātou ti tali tonu mo mātou mautino. E ai le aso e matala i langi, ai a fia mai. Masi i tia i mātou le na ai o umana i Sauniga. Mātou vi ia i lea ma whaafitaia lau o fia. Ona le pokalame o umana i whaata oto ma whaatati. Mo le tangata soifua. Mātou o le lea i le wha unga lau o fia e ala i a wafia pa ia. A mātou wha longo ai le nei pō. Ina ia toi tō matawina ai, a o se upu wha malosi. A wāle wala au pa ia, a lau o fio i tina. Ka au ula lātou whafonga mana mātou whalo. Ono Yesu o le mawala au atuene. Amen. Amen. Le au whaitawina ai pai upuia mai la fiong paia le tua maua mai le tuso Ioane ai tuso mataio e lona mata upu e se fulu maleono aolo iai nai faitau whapea lona faitawina. Whaafonga maia, whaitawina o whiong pa ia lo tātou atu. A wā ai se fia whaasaonga le mūlo naora, e mau ai i a te. A o le wha mau lo naola ona oa, e mau ai e ia. A wā se ale au ngā i le tangata, pe a whai nā te maua le lalolangi uma, a e mau ai lo naola. Se a fo i se mea, e abatu e le tangata, e tongi o lai lona ora. A wai sau le atoli i o le tangata, whaatasi mana a ngelu i le mamalu o lona tama. Ona tu ua lea e ia ta itasi, e tusa malana ngalvima. O a fionga pa ia le atua, o le whetalai ngā tu sao a Yesu, na feta lai ai Yesu ma whapeifo, ai se tasi. E whaasaunga le mūlo na ora. Whai mai Yesu e mau. A o se wha mai mau lona soifua. Ona o Yesu e maua e ia leona. Se a foi le au ngā na te mau ai mea le lalolangi. Ai mau ai lona soifua. E mai Yesu e le au ngā. E le au ngā. O le visili mo o e maa u le taia e le tula fiafi le ni. Wa e sauni. Wa e ta pena. A o iai sou wha moe. Ai se a. Whai mai le whamatalanga le fiong paia le atua. Le mua e kore ni toi o mta upu e se fulu mara lipa, whai upu e se fulu mara ipa. A whai e ngata i mea o le lalo langi nei. Lo tatou wha moe. E siri lo tatou malaia i ta ngata uma. Tau tino le apostolu. Le ta ngata e muta i le lalo langi, e muta le tu ngā maulo na wha moe. E le toi au ngā arfe au di tina. Wa leo toi wha longo mai o ia i luk leo. Ai se a, e ei tai tonunga oisi. A maliu, wa alu le langi. A maliu, wa alu i fea. A la fiaga pa ia le atua, whai mai, le whamatalanga i opu.
e fai le tunga mau mo na fale e fa tali ai se yo o le aso e a fio mai ai lo tatou matai a fa matalanga Yesu pai mai matalanga Yesu aua tatou te ofo e nei vea e ai le aso e a fio mai ai Yesu o e na mi o le lei e toi tutu au e na mi o le anga e fa sala o ai la tovia i la to o e le fa longo i la to e le usitai le upo le tua ai ta lofa e ta auto le tina o iai o na fa mo moenga e ta auto le tina wa iai na ngaluenga o moli mau ai sea moli mau fa fefea na tai le ainga na tai le fa nau ma fa asino le ainga ialo Yesu o halo Yesu ia faia le finangalo o Yesu le halo finangalo o Yesu ia fa mau fa ilonga tangata ilana fa ilonga le halo fa ilonga o le sapati pa io le tua e moele tina mo iai ona fa moenga mo iai ona tantonunga mo ni mau le tuso Filipi awai le o awao lo tato moni o ile la o lo fa tali mai ai le tali o Yesu Cristo natali o tato tino au na vai ia mata ngo fie e pei o na man na te ma faia me le ai nga lo to fa bau le tu la fiafi le nei au tato te fa no pei tato tangata o le se fa moe sei vanga nale tangata ele sau sei vanga nale tangata ele tapena sei vanga nale tangata ele ai sona fa moe e ngata e tu nga maulo na fa moe awa sau nele tua le nata yao le halta yao e matala ai langi ai a fio mai masi tia ila to o e alu lofo ai le tua o e fa longo o e usitai matali tonu e ai le fa moenga le ale fa moenga le aso matala ile lang e ai le aso ele si la fia mo o loa le aso e o mai le bala au ya te o e ma o le tato te popole tina wa mo o ia mo na mautinoa e ai le aso e langa ai lo na tunga mau la te wheloa i ai marona tua aia o e ma mo iai so fa moe fai mai fa matalanga al apostolo Paula tuso kalatia o se lui la le tino e mau e le tino o mea e pala a o se lui la le nganga e sele le nganga o leola la leola lea le olo e fa bau le mea lofa na fo hoi e le tua ia i lato o e alo lofa i le tua le mafuanga na ainga i le fiaki nei loto fa no loto fa bau au e tatou te popole i le tatou tina ua moene au e aino na fa moe au fisiri mo o e mau mo tata pena mo tasa uni ai sea e le iloa te le sila fia fai mai le whamitalanga la apostolo o Ioane le tusio faalinga o e manu malo o ai la toia i la to o e na usita e fai ala fina ngalo le tua e manu malo fai mai le fa matalanga a Yesu i le tusio faalinga le apostolo Ioane o e manu malo e fa tanga ia i la to le la au le ola e ai ele ngata le fa tanga i la fai mai o te unu fale la to te unu fale batasi e tali sua fa tasi mai e ale ai ngole tua le ia fia e a wo mai masani o e uma fai na maua mana bola le ia fia o ana nafi e tele to maua o tai ao e tele no pe te maua ao le so wa yo ao te sauni ai mai ta penai ya o mai le bala ao le tua wa ta pena mata sau tangata manu malo oi la toi oe na manu malo e faia le fina ngalo ta tuk ta mau de lang mafu anga le ainga le tua le ainga lo to fa bau o le talo
mana onga o le lang. E ai le aso. E ai le aso tātou te tutu whaatasi ai. Kona alanga lea. Alanga le tangata na usitai le atua. Le alanga le tangata na whaalongo le finangalo le atua. Le alanga le tangata na usitai le upu ale tinalia. Ma tai I ona ala. Tai ala o le atua. Le ale alanga. Aleluia o sana. Amen le tātou wa li leo Yesu na tātou whātantari ai. Le wāwhio mai. Ma le alanga le tangata. E ngata le tu ngā mauro na wha moe moe. Maua ma papa sai ma fuli mai. Sai tānu mia I mātou le sila whanga le sili sili. Tangata le isi wha moe moe. Tangata le tāpena. Alu tangata o sauni ma tāpena. Ya. Amu ia le tina. E moe. Awa elu na wha moe moe. Sili mo tātou le nei aki. Wa e tāpena. Wa e mauti noa lu wha moe moe. Wa o mauti noa lu wha moe moe. Le ainga roto wha wawau. Wha mawhana whana le atua. Ai ai le tātununga. E lo le muta anga leo le tātou mawhtanga. E ai le aso tātou te whenua. E ai malo tātou tina. E ara I le aso e matala I le lang. Ai a whio mai. Talo sia I o atu le aso lea. Aua tātou te ala langa whapea. Maunga ma papa. Se I ma fuli mai. Se I tāngu mia I tātou sila whanga. Ai o atu le aso lea. Whio mai le tātou matai. Ma tātou whenua I malo tātou tina. O sana. Aleluia. Tātou matai lea ua awhio mai. Tātou te nofo tupu whaatasi mai a. Se o le whawawau. Le ai lea wa ia tāpena ina. E leise tangi, e leise awe, e leise whanua noa, e leise roi mata. Na ona fia fia ma ori ori. Suafo Yesu. Amen. E la alanga ina le biinga. Ona whai o lea. Lea fia. Ora, lea fia. Pula na wa pe a fai tātou te whatuatua tātou te ilo atu ia lea ai e whai mo I tātou e mani e malele e a tātou whatasia e mani e malele e a tātou whatasia Iwi ai le anu I ringa o le whamanu Tātou te le toi whanoa noa E toi maputi ngā ilua E mani e malele E a tātou whatasia E mani e O le bi inga e fo I pea I ngā uwhi. Ono lau upu whaala ai au, e le ngata I a inga ngalua.
Oe loto whaanonoa, ma loto whaavau. Ona le mafutanga sa pele, ma le tina ua motusia, e ala le malanga le maluma loti. Whaafutai lea, o mātou mautinoa, mo mātou talitoa. Ele o le mūta anga lea, o le whainga lea tangata, ma lea ki. E ai le aso, mātou te toi whailo e ai ma le tinane. Le aso lea e finangalo ai, le tua e a fia mai. Ma si itia i mātou le na ai. Mātou te tālo le te mai, au mai lo file mu. Pa iatu i loto ma finangalo, loto whaavau. Ona o le mafutanga ua sāpere, ua te tala i malanga le malunga loti. Ia whaatu teleina, le loto tele ia te ilatou. Wa wa latou mautinoa, wa iai lo latou whaamoimoe le naso. Whaamanuia mai, tālo i la ua fio, e iai lo nganga i taitoloina i mātou. A mātou kotu ua te maa whaamoimoe, e iai lo wanga le. Iai au whaamanianga, mai lo file mu, ngata ele i lunga ia te mātou lava manuia. I mafutanga lilo i mātou ma le nganga pa i. Ia lofa tu noa o lawa fio. Nei maasu malau. Se yo e le whaavau lau. Amen. Ngā kulea ua mai ana ngā ruenga sa uia ele songa te to ina se upu whala i au ngea kiaki. Mai a koe te senga sa iange e kane sia mo tako mātuanga a wā loko ainga ma le mātuanga ma le tingane. Ma le koe whaafonga, ma le koe gofuia mok, ka kou mai au ngai pēu lea. A ngea fiafi, mori aku le ngā whaakele. Loko pania ma le fio le mātu tamu mai. E ui lava ka fau tako mātuanga. E le fau mo le kua lang sisila. I le ngei kua tako ainga ma le mātuanga mai. Te lea, ia wai ume uma le foi o di inga rumba le tua pero se ba ko kalapata o se da ropa que usa guia e sorte te ko ina ma ia kalesia ia e won moria ko au ko ngai ma ko sa mai ia ele ko kua da ko ke pus ia o ma ko uma so wow ai pa pelea pata wow ia o wa ma kule lo la fole pai pai so kale ngapa mai au ga sa go so wow ai fa voi loro le suma ya con pai venga ya con pai si sta su ko di mo suma te to ina mo ko yo le cari e peia o se lupe olo leo malie le filangiai pe se maria ai dai a le so marca tu mapa ma ko ki fa ma ru ko pe mo ko ka mo ya o ia ke yangi ma ko ai ga ia su mai ma ka mai a o ia lo pe pesi a mo ya ya pe pesi o ia lo ko la ke yangi o ko sta ia la ma ko ka lo a dai fa dai fa lo prensa ba pe ko su mo ko pa ko le so ma pa mo ya ele la mo ma ko fa ka la su mai ma ka mai a leo whamro mai o loko wawanga lima a wane laura au lea o le laura au o se mea pei kafolinga i le whaingo fiere lau pa ia a maise o le kalesia ai ma manu i numo le pua mana sifa e aki sifanga le pua i lau kou so son ai maise o kou mama au a ware ke kusu pa ia le foi o kou mama au i le se lengi a wale pa ia le kalesia o pele sa mako pamkranga a se wau e mako ke mangaku ke foi tarofa ai longa le a ku lo sunga faka sunga ya to kai plenga ya to kai ngai ku ta te na sia tarofa pa kai wa marco we ai ngai ku le ka sia ile sunga ni ngom ku faka kai yangi pa kai sunga faka le so marca ku ma panga le la kompa ku sunga se kai le fio ku le luai a mai se ngom pa so fa ngai ku ai o lo ku faka mari le kai tele o wa ko ma lo ki ngam ko lai mor moria ku le mo sa le dai ma lu ngon pa lo le o ia mo puso pisupo o uma ma ku po ina ia o wange e feki se la walo o ia no foi ngarwa dai pat
E o kai, o maku lea papa i konga loma pua lea. O mai ala ngai kalisia. Yo, maku lea papa i konga e la mulea ku te kusi lea. O le ngai kumu sala. Okay. Amai le faoso la la fa mole. Amai le faoso la la fa mole. Tal. Ya. Mulea ku se la ka ya. Le lima se la ura. Ya manga ku mau lunga. O ngi ko lo ke ngi be fonga o ta ko. La u bi wai. Ni la o le fa ka ila. O le la ura o ngai ku o ta ko ka sia. Ni ma ku sa pa. Lu ku su. Amaro. Hai. Prima lua. Ya, oleh lau lau dia wa. Ya, kul pai le kalsia. Mau ko farol mai. Ini lang ingo bi ingo le ku. Le fo ko ba au le ko bus. Kalofa. Peia mo fa ya ku ke lo so. E awo wa ma lo ko ba ai nga le mar su ai ngo ku ya fa. E ani, o bori le ga no ka. Lo ko fa o so le. Se fulu ku sa pa, sa paia, lima ku sa pisu. Cây cà rốt, cây nhà mình đi. Loko ke kusi nga mo loko mama au sa tama. Kan pati se le rua. Lena ko fa popo mai. Ia pika ya ngol manga ya le le yo kengi. Yoi, ma fo anga nga. E langi mai vi nga le musu mala wa se kan. Ko fa popo ku ngi su apa. Lena wa mai, fa popo ku su apa le. Fa mas se ngai ku le kan sia. Lena ko fa popo ku su apa ia. O wa ngai ku le kan sia. Sul sa. Ulo ko le la langi ngi ka ku ya. Ulo la langi se marsa. Tema, sa ngole, simo te kai. Le ia se be sa o nge, no le ku sa o. Yo, a ver si sira mai le ku sa o nge be ka pa ye le ri. Ya le la muria, pa po fongol. No ponga, ka ko ka sia. Wow. Oleh sampai leo ya, kupal semua. Kayang, ya, kalau boleh, ya. Ya, aman ni le por koi kariwa. Kamu mangu mainga, para lawan. Awas koi saya por pai le kalisia. Lama aku faham kalama. Koi kanyo kaku pinga, kaku ulang do sifat. Jauh kan tengah aku kamu faham orang ngangai. Kubur falar. Ya, wow, itu lu fungai lu pakai ngampaka, kau kau lu orang yang makot dari sini kau, pihak kau ya, ayah lu famai, boleh lu sampai dia kulit cendok lah, yo, lu via mai le, semua kau suka dengan memang, ya, Kata, kata kele lah. Kau ya pak kau ele pak lalu mau mana? Ele masuk salu pun gay kau ngan memang. Apa yang saya buat? Ele si sao ka ko ka ki la lo ki la le ku ai sa ki bele mo mo le nga pa lo le pa su yo nge ka le sia ele ma ko lo ko o me o mo ko ma au ya mo ko ka le le ele si ka i ma ko ko ya la le ku so fu ma ki ka ya ko ma ko pa ko ko fa ke le lo ko mo ngi bo wa ko fa bo lu lo ko wai bo fa ko kan o wa ko singo ai nungu ya mission ngai beng pele de tua oleh kalisia ya yang mengwir ngai ku de ai liu man ngai ku pa wir de tua le sunga sa ko u bayai u por de
ia pa mia pu lo ke lo ngai ainga i le rofo le tu skai mi ka ku ka babai ia ku pe ia vol ka ku ba pe le o me o mai ia we ka pe ka mai sau ia paka ma ke o ma ko kal ma ia lo ko wa le ma le ma so saro ke pe le ole lima se laude va que fai ko la pomba ko ia nga Wow. Tau wa sta ro ei maria mai va ku aka o le mesao la silfanga le ku eka lo pomba ba ya va ku la va ko va ku mo le ko me fa Kai. Halo, boleh. Oke, kiri lo. Ya, Ya, menguya ni deh. Yang kau. Ya, menguya apa? Mau. Ya,
malua peke lunga ma peke la. Pe au faro logo. O sumai sunga kaushika. Sumai pa ia lo fai ngā ruema. E a sunga i ngoa makua. E a pa ia la sinasi o lau pepesa. Sumai a makala pa ia au. Pa ia le au pepesa. Sunga kaushika ngā ruema. A mai se rungo paswafo le. Oi, pare lai, pare lai. Lower now, Kafali. Call Kim Moka, Fio, I was allowed for that.
Se usu a whangon malai mai ko nau. Koi whaka mauro sa kaua malanga sa mawha. Maua wareo, no le fionga ya kuma le muri. E sa kauseri sua le wharu kua. Ka whaka kuwhai. Kai lani whanau. Rongo ko ia pa o pe te lalo pa pe te lua. E fi oi le fionga ya. La pa frasi. E fa pe foi wo fo suafa lo ko mai no polo ngafu. E fu wifi mai. Ya o tuol malo le fionga ya ko mai ko ali. Ya o. Pa pe foi pa io ko mai ngari. Ma pela so ba ko kala. Ya. E kai. Ya. Ma lo ko si alo ko ainga. Ye. Ai ma ko ke mangaku a foi ese. Ore kai minge la ku hosi nga wangoi. Ili foi fe au mara foi pese. Sei vai se ma ko wa ruenga. E ku sai ma ka no vai le fionga le rua lima. Fionga ya le au pepe. Sei o mai la foi pese. Sei la se pese ma foi se ka ka ma vai ai ma la ku ale. Ai le foi ya so pa ko ro. Oui, allez, ça. A fa la ku sai ma lo ko finga. Ya o fai le o bele ba ko ke kalo ko ai. Ku la ma ngol foi au ma. Abakal bako waru ko fairam ka ko kal bulbul mas faralo ka kai le suma ka jawa wa ve la baro foga fa bulbul le suma ka no mo fa yo ka ke ya o fa ya ku ka mo mo upu wa mambalu ke ke lumo ke la ma fuanga lea e fa be melo ai le guai ma le guai a me so fa ka ta su mai fio mai fa yo ngai ko lo ke se mai so le ka kala le go pa yo la ko pese ma ngai ko mu faralo Hai sekat. Hai. Ya ua mai esta tu fatu lima sa se va ni sa kano. Na tu le le te fati so man tu le o le tu lo le atu al sa o wa fo ne fia fi mal famu moi. Hai. Le te tau pai lo ina le. Ngau au ta mal ta fali mal ton timo ale fio anga wa i mo tu sama. Moni ai le o se to fai na. Ya po se mana foi pa i o ainga. Al fina ngalo fai to tasi o le atua. Le ai stasi na te seu. Wa le mua e le foti o le tia le mseua. Le tau e velo. Ya me se foi o le maa e toni fato. E leo so mantu ngona ya. E a fa au le ngā luenga o whamawhanwhana nai ala i pēsena. E foi ona tō mua aini so kārisia ma lea uso te usiana. E sa mawhai on tutu mai o nā tūtau au. Ya, sei tau langi se pese au ali ne fiafi ma le. A fiafi fia tātou te tau mawai ai ma le tātou tina. A whai te tālo o fio mai anga palia. Wanao e lava e tonu ai mea uma mātou te whai. Whātau wā lava ni tangati. A o enga nea isa mātou ngā luenga. Te talo lava. Whālua mailo o ngā luenga leo whi pesi. Ina ia vea pesenga e whai mawai malu. Tau mori ei se whi au wha mawhanawhana. A wā inga, ia mai se foi o le whanau. Mai mātou uma. Tātou mafuta ma oele ani i re wha moe o le neipo. Ona lo lava suaf te riso ole ma wala au tuai nei. Amen. Ya mata ngā luenga pesi ara uwhi pesi. Yeah.
lang ni leo paka dai leo lo kubulu Ole ava vai foi o tanto ole la tanto chalu ya ona se sauni mai leo la foi pese mo isi pese ya wala wa tanto chau ya chau lunga ino ngalu tanto na nei ora fa tanto la sauni el suma ina unga ya fa filipo tanto tanto Salam mai no langi ni mamana o e matu. Dia lava de langi na no mamana na esse o matu. Lea fo o faalia le nei afiafi le tau unga mal fa moe moe o le tangata soifuna e tapena. E fauina walo fa moe moe la walunga ina i e loa na olo. I e loa na soifua mo tau le vi inga i a te oelo mātou tu. Lea leo lo mātou puno no ma mātou poto le nei afiafi. Se i fai lava se fai inga se i langa se fa se tere la o fionga. Wa mātou loa wano aloa i wa tele tau sanga o e whaupopo ma o e tului. So finga foi matiu tena e tofi ma e whaonga ina ele so i fua wauna ni tina. O tau au ngā ina ma o telefo i aru ma whanau o tupunga ma iai o tau au ngā ina iau whiau ma o ngā ren. Ko i le vi inga ma whaere whanene e tanga i lau o fionga. O mātou lore au wai o oi mea uma sa lātou iai. Ma ngā ruenga whaatino i le aso ma le aso. Le afu anga lea lo mātou o tuo mātou wheloi o nga whaamana wa ina whiau ma ngā ruenga. Ai tele lava lona o ngā o tau au ngā ina ai e whaamatala pēr ma whaamatala pēr. Ma tu talinga pea ngā ruenga whai le aso ma le aso. Ko i le vi inga ia te oelo mātou. Tua whaafitai tele lava i te tono si o mātou wā inga nei. E moni lava o lau wala upa i o mo tu si ale mawhitanga a inga ma le nei. A iai fo le ava loa tau ma tu ina mai e o ma iai alu ma whanau te tono o lau whanua ma ele taso i fua ma ola ailo mātou tua. Wa whapena lava i susu e whamalama ma ua fo i mai. Whapena na whaamana wa ina whiau mga ruenga i tono ele le nei fio anga lo mātou tu. Whaafitai tere lava lo mātou wali lo wanga nei mo lo walofa i a te mātou. Mātou te whaamatala pēr lo walofa mo lo wanga le lei. Ai panga lea lo mātou watua mātou te loa iai lava whale tono mo se seo le tangata soifua. Mātou te loa foi ei whale tono le nei tina lo mātou watua. Iai foi ono se se te tono le fio anga manu e mai te kapa o tala le lei. O mātou wha mole le nei a fiafi tono le nei whale. Ia e lofa ma wha mangalo ia te ia lo mātou. Ua wha mangalo le vāma le whanau. A mangalo le vāma le nua e maiso le vāma le au whai ngā ruenga li tono le fio anga male ka le sia. Lea se tau tua mo oi malo fina ngāru. Lea se taimi na whaatumu li mai le whiau ma ngā ruenga. Se taimi na uole tua li ngā ruenga. Wha mole wha ma ngaro mai lo mātou. Tua mātou te talo ia te oe. Ia o ngāre maliwo lo mātou wali o Yesu Keriso i lungo le sa tau. E tongi o la ini se sea ni whare e tono lo mātou mawhitanga ni neila lo langi lo mātou. Tua. Ua mātou wala au ila ua fionga o e lava lo mātou tua i mātou o lau whanau. Mātou ki te talo i aianga le lei ma fisoa soa ni mai. Apa mai le au wha mawhana whana o e lo mātou tua ti tono le nei ainga. Wai whai ua tangi mai ala o na ua le maua wanoe tau wai ma le o mai le nei wha moe moe. Ia lea tua mātou ki te talo i au ngā ele wha i ato le anganga o e lo mātou tua e whai ma solo. E solo matui na ilo i mata o le wha avau vau. Ai ali mai whafonga o le anga le leima le while e nungo o elo o mātou tu. Mātou ki talo o afu o whanga ma whakitawina o le a. Mātou tāpena ina mo le toi taimi toi aso toi tu lau le nei tina e nungo whunga le ene. Ia iai whatasi ma lau a fionga ro mātou tu. Fwai fwai le mawhana whana ki tono le nei ai. Mai se fwoi ngā ruenga wha mawhana whana le au whai ngā ruenga. Ia uru ma tāwho lau ai lau upo le tala le leilo mātou tua. Mātou te talo fuafuanga ma whatitau wina le rea whiatu. Ia ia te oe pēro na whao ngā ina lo mātou tua. Ia i roa whoi le vi inga o lau o whionga i ngā ruenga o mātou whai. Ai lea o ngā lava o mātou tangata o le mātou te talo lea. Whatase ima le te talo lilo i tono le tangata lava i ala mai eso o mātou manuia. Wha mole mole au a lava le i whai o mātou roto. Ai a whai a pēo lo fina ngāro e ala lava i a Yesu o ole ma wala au o tuai nei. Amen.
Le fionga yam po nga le ubala au ye le po le umalo lo. E ka ro fa su ko sim kanga lo. Le wala sa wal bali aku. Nga adu nga su pas. Pe ye no pa ko kanga. O langi le malie ma pese le malie. O mo mori ma ye si fe au. Si dia ko ta wo ye fa. La ko ka ro aku le pe ye no pa ko kanga ya. Nga ku ka ma fa sa. Wow. Ya. Sa o mangaku ai ke le se kaimini ke ku rai mai. Menga ba o kakaloa a me ngama yo me ale o que se yo vai ale o que se lan se pese pese kala kau ma vai ai mara la ku ya ranga le o fa la va la bo Yes. Era para ficar com o peixe de casi duas fotos. Ya ole a fa ya ku ai ba ko pese ni que le vai ai pula ku ba ko Ya fa. yo vai no se ba ko ka vai Nga o le lo fa ma ko ya mo nga ga ku. Yes,
longo mai whafofa pele sunga pau. Aia seta. E lea yangi mea sa o whaila longi. Ea. A whaifo ila e se se a kumako. Ia langa o lea sa pa ule sunga ele ingi mea sa o whaila longi. Ea. Ui lea. Ea. Nā lea tua e se na fia mea uma. A mana tu lava e. O le aku o aole matou ngā ruenga e. Kaua lunga le aso fia lu tātou tina. E ai whaftai foi le manatu I se isi tū. E ai leo le langona. Ia oke lo kako la unga le ua umanga whai a koe isi. Whai la unga ia ngā mua mai. O le la unga foi a le matou ngā ruenga le o pesenga. Le anga upua le antunu e foi a pesenga. O le alava le fita o folaunga ina aso. E mahalia pesenga I le taulangi e tinama tamaitai ma tamaiti. E whamalo si au le awalo. Mea lea e lai ona mana ia le. E foi a pesenga. E wea foi le wala aupa ia le antua wa. Whai maala e mawai tātou le loto whanoa noa ma le loto nuti momoia o no mafutanga o titana. Ai ai le langona o se whea au tau mori lea o pesenga o nei a fiafi. E avantu e vai malu e a ua foi a loto mafatia o tātou ainga. No mafutanga sa pe lema mamae o titala e le atua. Ai na o si na o fau popola I titi ai le umi. Salo na o se minute astas. Ole tusi ale poto Solomona. Olo fa utalaina fa pe ole pese Solomona. Ole matau pumuli mulia ole pese Solomona. I upu muli ale fa pese olo fa pe man. O oena le o nofo I whato anga. Wa whaalo longo e wa whatasi ma oe I lousi ufonga. Ia e whaalo longo mai ai I ante afo. Lau mana me ai I nā sola I oe. Ia pei o le sevi oe. Po o le tamai ai lai lunga o maunga. O lo o iai mea manongi. O le fatu pese o le tangata e sililo na poto. E ana le tusi lea ta o whaitau atua I upo e afi le. Ai whai mai ia le fatu pese. O e nā lea sa pese I fato ana. Sa whaalo longo I aile to o tele o tangata. Sei whaalongo mai fo I maa. O lona winga e fia whaalongo fo I ai le poto. E fia whaalongo fo I ai I le fatu pese. I langi solo. Mai se fo I o langi pese. Ale mana mea. O na whai mai la upu muli. La u mana mea. Sauia I nā sola. Sola I fe. Sola I lunga o maunga o loo iai. Mea matanga o fi. Mea lele. O le mau. E masani e lau whafofonga ma se tātou whalo. I le wa aia ia wha I utaia po le au e peru po tulanga whapena. O lunga o le maunga. O le afio anga le nā o le atua. Ai whai mai le fatu pese sililo na poto la umana mea. Sauia I nā sola. Sola I lunga o maunga. Sola e pei o le aila. Sola e pei o le sevi. O le aila ma le sevi. O manu ia e vavi. E oso. Whailo ai le anganga fia ma le anganga whaftai. Ai masani tanto wa tunu I upo e whapea. A o ina
eva fo I ma whaasauto I ina hao le teimi e tau mawai e nai whapea leo u wa o le hae e sola I la o lona winga e peisia ia le winga tā ua o le e sola ai ai le whamoe moe e toe whailoa I tae au ena tātou toe whailoa I lea ma toe whasoa ma toe talanoa ma whetu whaai ia wa umang tātou lau tātou ai tina lea sa pese I tono tātou ai sa pese I whatoanga ao tātou o mafuta I le lalolangi le nei na ia tau langi ina pese e whaamanatu ai le whanau ma le ainga le winga o le soifuanga ma le olanga lea tātou kea o lana pese leo mali e lena leo manui ai whanau mai o lana pese leo mali e lea sa fia whaalongo I ai tamata o lo tātou nuu ai maise o le kanisia o lana pese leo mali e lena lea sa whaatino ai lana tautua I lona atua o soifua a leo whai mai sola la ia I le maua la umana mea tako ainga ya o la tātou umana mea tinani ai tuu ia o ia e alu tuu e alu I whea alu I le maua alu I le langi le mea o lo whatali mai ai lo nali maunga whai mai o loo iai mea matango fie o loo iai mea le lei o loo iai mea sili o loo iai le ola e whaavavau wa uma na saunia I le atua mo le tangata whatuatua tātou o mana mea le atua le angana whai tātou I fōringa pa ia o le atua e whina ngalo le atua tātou te toi whoi atu I ate mo tātou o lo soifua ma ola pēr o leo malanga lo tātou tina wa alu le mana mea se mafuta malonali ai a oe ai a u ai a tātou o le lui lea mo tātou a whai e te sila fia o oe o le mana mea le atua ia e a mi o whale atua whaase se lor me le sa pa uele sunga ia se tari e le ingi mea sa o whai loa mea sa o ma whai mea tonu e tusa ma le fina ngalo le atua le anga o tātou o mana mea le atua lea na fua ai o na au mailo na alo Yesu Keriso ma liu to e tu manu malo lavea ina I ka ua mai le oti ma le tunga mau le amsala manuia to e Sauniga o tātou tina anga le leile ali pa ia o a inga alo ma whanau pa olo mangafa o e wafue whai mai se o tātou ale anga whatasi ma mori mawina to e teini o le tātou tina anga le leile ali pa mawhana whana wha lotu tele le antua I auto fina ngalo ma whamoe moe to e teini o le tātou tina mo le aso a kai au ya talo I le antua I e to auto I le antua le au pe au ya ai au mai ya manu e fo laua I whamoe moe nga ma to e teini o le tātou tina nei ya manu ia tātou tau fiafi ai whai mai le pese ale kale si o me tisi pese sfunga wa lela whai o to e mato whamoe moe le fiafi nei o Yesu o oe o lau mana mea o lau o e tate le te tea ia le la usu atu le matou pese ia e whai uai mo ngā lofa o le au whi pese ia awalu tātou tina ua wala au e le tua Mana
au whanau umalawa i le lalonangi. O manuia le antua le tama le alofa ma le file mua o Yesu Keriso le ane. Le maftanga whauau maloa nganga pa ia. Nei mai o i le whawawau lava. Ole waku te laula au sau miere kabara ngā ruenga ia whonga fo smoking nei ka whaka mō kālesia ia ole me ano whalela mō le koele wako laula au ngā e Afrika la Vai. ia e wha māru waku Uia. Wha sekali wako le ko ayu wako le yo mai le ruai mai le pepe ia ole a fosi ka mwhainga au rea mai le pepe ia no foli ia le lava o mako kadia lava le wala wako ma karo le pepe ngā ko ia yo ngā le ua ia lava le meo mako mwhainga ia le li au ngi via o ka konga ia kawan whakoka wako Sauniga whakokinga kala foi filha com baba ia ou se maro longa lei vai cá que dia ele pô não porque ele sua cadeia o leo a fau o leo maria le faco farinha foi era foi na rua sua coxinha ao se pese lá mi maria foi vai mai le fioco le fioma ia le rua ia fa ga ka mi maiala le momori mai no se fe au o wale so ma ka mo mal bala o mori le nga fa kai le suma to su ka fa ku ku mo le ku ko fa sai ara mo ki ya ko ka le ai ale ku mo le fa ma ma ya sa no play ma fa le mo ku ka ro ka se ai ku ko ka ro fa ya ai ma ngaku le fa nga lo nga le so ua makua o le nganga mea ma le nganga whaakai leu kuponua. E ale, pai o le langi pesi, ka rofa o susu uu pai o le ainga, i le mamori mainga, o le langi pesi le so, o se vai maru lea, ua pai mai, loko ma nganga o le ngei kua le ainga, ma kong wha maru o kore le ase kara ua vaku le kua le vaku, ulanga le so ma le whamomoe, ia, ka koua upo, la penga mo meo, o whai la unga le so, ai le moko mangaku, ya ke oi ka mafa tia sunga to si kana rema o aso makai mi fa pengei ya aso ai la ngonga ai le nganga fia le fio ku le wa mo le wa ai aso wa ko aro mo fa ngau pa singo ki nga ya mo mi ka le songo ya fu nga le la ka fo ya le ngai vai ngora sa fi mara nganga ku mu fa lolo o fa ka mali le la sunga to si kana rema la sunga fa pengei Mori aku le amo amsa. Ya, isso pisu poa. Uma kua painga. Yo ke unga mata ngufie. É ficar de conga lá. Ro fa o solera con foi mai. Nei cuor ka ko ai. Se furu ma por bisupo. La sunga fa fenga. Se furu pus bisupo. Lua pus bisupo fu pusata. Lua pus bisupo se furu pusata. Ja.
pule. Ya de wal pule do ko ma. Ko fanga pule. Ko fanga. Ko fanga ja. La suar ko su kanga luega. Lo ko fala. Ai. Como ele le ka. Como ele la suar ko su kanga luega. Masanya ka ko upu makaku kana su ka ko. Kalesia. Ya. Ora ke kusila. Bol mo ya ko wala ba ke ko se mai la so swangi ol Filipo. Paya le kalesia. Ele lava se fa makaranga se kali. Lo ko ulang fikaria yo pesema. Langi malie o se fia fo ngar nei ku ka ko ainga. Le la kan foi mai fa ka mali o le kalesia. Ya, bol mulia pulu. Ya mau sa. Ai. Tu pessoa. Kai ni ma. Kai. Ko ngale io il malo. Mumua ko. Ya kan. Ya ole. O le whao so leo le kako ai a pesi. Se lau pusa apa, se pisu. Se furu pusa pisu. Ma gai le leo whaka la sunga ko sultana runga. A ngate flag, the P flag le leo. Ya, ave luma. De la luma. De la luma. Ave luma yo. Ma le nganga kumu whalalo, le la kia luma. Whaka kia luma yo. Kai le kwafi, maria ia, di ingo le fifi, kai. Skat, kese kat. Wah. Tio, que faca? Leo que aku no para malulu. Ya, masih semua kau sudah ngambil maka iya, double pes. Kalau kau kamu tanggal ya, leo kapengak. Dengan mau rumah kerja apa? Masih sulit tanggal berapa? Maku mengaku, maku pamaru gua. Si awal ulima kusabi, pekayang. Maku mengaku mau rumah, mengaku mau dia mau investir. Walaupun ya orang sumai semua kau sudah tanggal berapa? Masih orang semua kerja, masih boleh payah lah betes. Angan lelaki kuat kuat keriwak. Kalau lau kuat keriwak kuliah lima kui melmangau melmafala beau. Ya, sama le mure suwa ko le kama fiau. Masih ngai kula betes. Ya. Ya ko la sunga kaliawa. Ya. No se la wa lele kuole. Paya le kalesia maraga ku mu falal. Ya.
Ahí